Já, góða kvöldið, kæru landsmenn, kæru Íslendingar, nær og fjær. Ég heiti Axel Pétur Axelsson og er hér með rásina Frelsi TV og bara gaman að því. Sjá, get ekki tekið þetta niður aðeins hérna, svona já. En hérna ég vona að hljóðið sé í lagi, ég sé að það er nú einhverjir örfáir hlustendur mættir. Það er nú oft sem að það er best straumurinn aðeins seinna og svolítið erfitt með að tæmingar í live-unum núna. En sem ég segi, þið megið láta mig vita ef þið heyrið vel í mér eða illa í mér eða hvernig það er. Og hérna býst nú við að flestir viti hvað verður mest á dagskrá í kvöld. Verður svona eitthvað við sem bara. En hérna það var sem sagt var ekki á föstudaginn sem að Jesú var krossfestur fyrir það eitt að hafa skoðanir og tjá sig þar. Og hérna við hinir kristnu við erum alveg á þeirri línu að Jesús sagði við okkur geriði sömu verk og ég og jafnvel meira. Ég er hérna með pilsner, skál fyrir því. En hérna kannski ég byrji á fyrir ykkur, þá byrja ég á forsetaframboðinu mínu. Ég skal byrja þar. Og þar er ég komið með Facebook síðu sem ég kalla Axel Pétur á Besso 2020 og gerum Ísland gott aftur náttúrulega, notum það. Og hérna er ég að byrja að míma svolítið, sá sem krefst réttinda hefur tapað sjálfum sér. Og svo setti ég nú stjórnarskrána hérna inn. Menn eru svolítið það vakið svolítið mikla athygli þetta. Já, takk, heyrum vel, takk fyrir að mig vita. Það vakið mikla athygli að ég sagði í grein í Fréttablaðinu. Þessari grein hérna, sjáðu. Þessi setning hérna. Fyrsta sem ég mun gera ef ég verð forseti er að reka alla ríkisstjórnina eins og hún leggur sig. Allt er góður ræði með það. Hérna sem sagt stjórnarskráin og menn eru búin að vera með alls konar pælingar að þetta sé nú ekki hægt og hlustaði nú eitthvað Pírata broadcast og það er reyndar eftirtektarvert að það hefur raun engin mótmælt þessu að þetta sé hægt. Alþingismenn er að bregðast við með þeim hætti að þeir eru að segja að þetta sýnir að það þarf að breyta stjórnarskránni. Af því að þingið og valdstjórnin vill vera einræðis herran áfram. Og það virðist vera að forsetinn núverandi sé hluti af djúpríkinu sem ætti náttúrulega ekki að koma neinum á óvart af því að hann er ráðinn af þessum gaur hérna, Björn Bjarnason. Tók eftir því framboðinu hjá Guðna, þá var þessi gaur alltaf með honum, haldi hendina á honum. En
En Þetta voru að taka út þetta er náttúrulega svo falsa svo rætt. Já, er það. Björn attended the Bilderberg Group Conference 11 sinnum. Þannig að þetta eru djúpríkismennirnir okkar. En hérna stendur einfallega í 15. grein stjórnarskránar og þetta er sem sagt frumritið. Sjáu þetta undir þetta hér og allt. Þar stendur, forseti skipar á þeirra og veitir þeim lausn. Hann ákveður tölu þeirra og skiptir störfu með þeim. Það þarf ekkert að velta sér upp á þessu. Hérna er þetta undirritað. Jörundur Hundadagakonungur. Jón Sigurðsson, eða hvernig það var. Þannig að það þarf ekkert að velkjast í neinum vafa þetta að þegar ég verð forseti þá mun ég reka alla ríkisstjórnina. Og ég er að velta fyrir mér hvort ég geti gengið lengra sko. Ég er að spá í að reka alla dómara landsins eða afturkalla embættisbréf þeirra. Veit ekki alveg hvort ég get gert það beint eða hvort ég þarf eitthvað ráð þeirra á milli. Og svo náttúrulega spurning bara hvernig maður útfæri það. Ég er enda með fullt af góðum hugmyndum hverja ég myndi skipa sem ráðherra og í hvaða verkefni. Og það sem að er náttúrulega aðal grunnurinn er stefna Víkingaflokksins. Og það er líka komið svolítið aukin áhugi á Víkingaflokknum. Víkingar eru træbal. Já, þið vitið, þið getið sett spurningar hérna í kommentin ef þið viljið. En með þessar stefnur mun ég koma í framkvæmd og þið vitið það líka að forseti getur lagt fram frumvarp sjálfur. Og ég mun gera gríðarlegan usla hjá skipulögðu glæpastarfseminni sem ég kalla eða sem kynnti sig sem valdstjórnin og ég hef nú verið að væla hérna undan á Frelsi TV meira og minna í nokkra eða frá 2013 og það virðist bara vera versnað sko. Og náttúrulega eins og menn sjá með þessum COVID hoaxi sko, þá eru menn svolítið fannar að sjá hvernig liggur í hlutunum. Já, ég byrjar að safna undirskriftum og það er töluvert mikið af fólki, miklu meira en ég átti vona á sem að hefur lýst áhuga á því að skrifa undir. Og og ég bent fólki á að nota bara eyðublöðin sko. Ég þarf semst að safna 1500 til 3000 undirskrifendum og en síðan er unnið af rafrænni skráningu og hérna eru semst eyðublöðin, þannig að getur raun hver sem er farið hérna í sinn fjórðung sko og downloada þessi eyðublaði og bara skrifa bara sitt nafn eða menn geta safnað einhverjum fleirum og þá bætið því bara á svo bara senda mér það og þegar að fólk er komið með en síðan er náttúrulega þetta digital sko þannig að en svo er náttúrulega annað mál að þetta þýðir líka að það eru fjórar kjörstjórnir
í alþingiskosningum eru stundum fleiri kjörstjórnir en núna sem búið ákveða séu 4 og ég mun byrja að kæra kosninguna bara við já, þið sem að vilja skrifa undir, kannski við bíðum eftir þessi digital, við getum það bara alltaf að henda á pappír, þetta er einhverju tími sem við höfum til þess að gera þetta og svo vil ég hvetja fólk til þess að koma inn í Víkingaflokkin meira. Ég held að mikið af Pírötum eru búin að sjá hvers konar prump það er, þannig ég vonaði að þeir vilja koma inn í Víkingaflokkin núna þegar þeir sjá það að flest sem ég hef verið að segja er að rætast núna. En þessu þarf að skila sem sagt fyrir föstudaginn 22. maí. Og þetta er svona tæknilegt atriði, þetta er einn rosalega fáir sem maður þarf sko. Á Reykjavíkursvæðinu það maður 1200, Vestfjörðum 117, nei 59 fyrir ekki, 160 og 57. Þetta er næstu svona að maður getur bara tekið síman og hringt sko, sjálfur jafnvel. Þannig að ég á von á því að ná undirskriftunum. Ég hef mjög miklu bjartsýnni núna heldur en þegar ég fór á stað sko. Ég held ég myndi fá miklu stærri nefa í andliti sko. Kallinn er nú ýmsu vanur. En nú ef að einhver vill taka að sér að sjá þetta fyrir mig, þá er það æðislegt sko. En annars bara geri ég þetta svona í rólegheitum. En ég mun væntanlega strax byrja að kæra allt í framkvæmd kosningana og það verður mikið að gera í alls konar svoleiðisvesinni. En ég ætla að benda ykkur að ganni það byrjaði semst allt með þessari frétt í fréttablaðinu að hann hringdi í mig, blessaði vinurinn, hann hringdi í mig blaðamaðurinn Magnús H. Jónsson, þakka honum fyrir það og ágætis blaðamenn sko, ég hef ekkert undan þeim að kvarta sem hafa verið að fjalla þetta en það takið eftir dagsetningun hvenær ég birti þetta. Ég birti þetta fimmtudaginn, þetta birtist. Já, ég kem á tíðafréttina rétt strax. En 9. apríl þá birtist þessi frétt, þar sem ég segist ætla að reka ríkisstjórnina verði ég forseti. En takið eftir öðru. Daginn eftir kemur forseti Íslands, frétt 10.4. og þetta byggir á bloggi Facebook frá forseta Íslands. Sjáðu, daginn eftir 10. apríl klukkan 3 eða 2:48 þá birtir hann þetta blogg og ég tek þessu sem hótun ef að ég svo ólíklega vil til áttam á því að það er kannski ekkert yfirgnæfandi líkur á því en samt, maður veit aldrei. En það sem hann segir að er hann að benda á það þegar að Alþingi framkvæmir valdarán á Íslandi. Þannig að valdstjórnin íslenska sem er alltaf komið svo langt út í skurð með glæpastarfsemina sína að
þegar kemur svona einhver Sofía frænka eins og ég sem ætlar að fara að hreinsa upp skítinn sko, þá kemur fram að sem sagt að Alþingi hafi tekið sér konungsvald og það sem að valdstjórnin svo glæpsamlega sem er núna, að þá já, alltaf þetta, ég veit ég að valdstjórnin er að segja, ef að íslenski víkingar kjósa Axel Pétur Axelsson sem forseta, þá mun Alþingi gera tilraun til valdar hans. Þannig að það er svona verið að sýna í sér tennurnar sko. Og það finnst mér mjög merkilegt sko. Og þetta finnst mér mjög, mjög merkilegt. En síðan kom frétt í Dagblaðinu, allt er góð með það. Og svolítið svona brandarakallar í kommentunum. Og og síðan kom önnur frétt áðan. Klukkan 4 í dag kom önnur frétt. Samsæriskenningar forseta frambjóðarans. Það er engin vírus. Allt einn stór allsherjar lygi. Og annað sem við tökum eftir, að það hefur ekkert verið fjallað um þetta í RÚV, ekki orð. Endar er RÚV undir stjórn lögreglunar. Takið eftir að lögreglan, sko, Ísland er í raun orðið fullkomið lögregluríki. Og þið vitið að COVID þýðir Certified of Vaccine ID. C er Certified, O er of, ID er ID. Nei, VAF er Vaccine. Hvað er þetta? Certificate of Vaccine ID 19. Tökum þá myndinar. Hérna, já, þetta er myndin sem ég var að lita. COVID-19 þýðir Certificate of Vaccine ID árið 19. Það er það sem þetta þýðir. Og það er sem sagt ID 2020. Það er sem sagt verður að vinna í verður að vinna í að chippa allan heiminn. Og þeir eru reyndar fannir að tala um sko tattoo. Þetta munið hverju voru tattooðar í það er í fangabúðum. Að það er að vera digital. Þannig að það er bara að styttast í það að hurðunum verið skellt. Já. Það er þetta ID sko. Og annað sem að ég á vona á, og sko núna áttu ykkur á því að hinni kristnu, sem er rosalega margir á Íslandi, mikið af kristnum á Íslandi, að þeir munu, þegar þeir átta sig á þessu og þetta er að fara að gerast, þá munu þeir
hugsanlega styðja eitthvað eins og mig til þess að stoppa þetta sko. Og til þess að stoppa þetta þarf maður að vera aðeins með bein í nefinu sko. Maður þarf að kunna á það hvernig hjólinn snúast. Og við vitum að ennþá eru menn svona sem hafa eitthvað að vita á þessu. Þeir eru margir á því að það eina sem hefði getað gagnast 2008-2009 í hruninu var greiðsluverkfalli. Og verkalýðsleiðtogar eru búin að vera að tuða núna í 10 ár og aldrei gert neitt. Og þeir hefðu betur komið með greiðsluverkfall. En meira í sambandi við stefnunar sem ég er að stefna að ég ætla nú kannski ekki að fara yfir það allt í smáatriðum sko. Það er spurningur eitthvað hvort ég á að gera það. Ég veit ekki hvort það eru margir út af forseta efnum eða COVID efnum. Já, 666 það vantar ekki. En skrifaði ég til dæmis stjórnarskrá sem ég ætla að leggja til að verði lögð fram þá. Og hún er mjög einföld. Það er annað sem að ég mun þegar ég verði forseti, þá mun ég tryggja það verði engin lög samþykkt nema það skilji þau allir sko. Þetta sýnir ykkur skal ég segja þér saga. Sko, eins og þið sjáið hvernig þetta er í sko, það er alveg svakaleg mafía sem heldur Íslandi og sem er náttúrulega tengslum við alþjóðlegar mafíur eins og IMF og Sameinuðu þjóðanna og núna þetta World Health Organization eða hvað vilt kalla það. Þetta er allt saman svakalega glæpamafíur. Og lögin eru og í raun sko, annað sem ég ætla að gera líka, það er að svipta alla lögmenn starfsleyfum. Þetta eru bara glæpamenn. Og þannig að eitt sem ég ætla líka að er að spá í, að það er sko öll lög eru þannig að 5 ára krakki skilur það. Og þá þarf að allir í þjóðfélaginu geta skilið lögin og það þarf enga 700.000 kengúrur eða hvað eru mörg 700 eða fleiri hundru manns í einhverjum kengúru réttarhöldum sko allan daginn. Að við komum sem sagt til með að kippa því öllu saman út. Og þetta er sko eins og þetta er núna, þá er þetta svona köld. Þá er þetta svona köld sem að skrifar einhver lög sem að þeir eru síðan alltaf að túlka. Og ef þú er svona bara einhver syndari eins og Kári kallaði Pubbulinn, kallaði það villimenn, kallaði almenningu villimenn. Að ef þú ert villimaður þá getur þú gleymt því að vinna einhvern tímann í réttarhöldum hjá þessum kengúrum sko. Og þetta er nákvæmlega sama eins og var í kaþólska kerfinu eða trúarkerfinu áður. Að prestarnir vildu ekki, eða prestastéttin, klerkastéttin sem var ráðandi á þessum tíma. Þetta var 1494 eitthvað svoleiðis. Já, 1400-1500 eitthvað svoleiðis. Síðan þar. Þá vildu þeir alls ekki að villimennirnir eða pubbullinn geti skilið biblíuna eða lesið hana.
og Lúther og fleiri voru mjög á því að það var ekki gott sko. Og einn gaur hérna sem heitir William Tyndale, hann þýddi biblíuna yfir á ensku og sagði bara, það er bara, það er ekki alltaf ykkur að presta til þess að túlka þetta allt saman. Og þið áttu ykkur því á þessum tíma þá var sko prestadómstólar sko, þetta var allt saman í raun hefur einu vestræðin heimur skipt trúarbrögð og farið inn í þetta Ark of Hope rugl sem ég ætla nú kannski ekki í miklum dítelum núna. En hérna var William Tyndale og Martin Luther og fleiri sem vildu breyta þessum. Þannig að það þyrfti ekki svona mikla presta til þess að rukka fyrir fyrirgefninguna sko. Á einhverjum syndum sem að þeir sögðu og hafi framkvæmt. Það skipti engum máli hvað því fannst. Og við erum svolítið í þannig ástandi. Það bjagar aðeins hjá mér hljóðið, það bjaga til ykkar líka eða hvað byrja þess að passið ykkur að það kemur eitthvað óhljóð núna. Þannig að safna peningum fyrir einhverju meiri græjum hérna. Þetta er betra. Og þetta var semst það sem þessi ágæti maður var að gera. Hann var bara að reyna að þýða biblíuna og vildi prenta hana og leyfa fólki að lesa hana. En yfirvöld voru svolítið á öðru máli og þeir brenda hann á báli. Þannig að kyrtan fyrst held ég. Eða hvernig þetta virkar, ég veit það nú ekki. Þannig að það er ljóst að það verður mætt alls konar íslenska mafían og valdstjórnin mun mæta mér af fullri hörku. Og það má búast við alls konar. Það sem ég í raun vil gera er að taka lagabækurnar og ég vil gera það þannig að þarf enga lögfræðinga, það er bara fólk skilur þetta. Og það er klerkastétt á Íslandi sem er sennilega ekki sammála þessum. Og þannig að þarna mun ég breyta gríðarlega miklu. Ég er nú bara að taka svona eitthvað málefni upp úr hausnum þegar ég setja málefni hérna undir eða vil ég eitthvað gæta mér hvað ég fjalla um. En já, við getum farið yfir hérna hvað þeir segja hérna á Vísi. DFC. Já, ég mun að þetta reka þessa vilsinga. Ég hef verið tíður gestur. Ég stend við þetta. Þetta er allt saman alls að lýja. Já, það er að koma svolítið upp úr dúrnum núna allhressilega að þessi faraldur sem kallaður er meira og minna falsaður. Og ég var náttúrulega fór yfir það í síðasta vídeói, ég veit ekki hvort ég á að fara mikið, ég ætla ekki að fara mikið og núna held ég, ekki að einhver biðji sérstaklega um það. En þá vísa ég bara á síðasta myndband að þetta sem er að gerast núna var æft bara í október síðastliðnum. Þá var þetta lið hérna að æfa nákvæmlega það sem er að gerast núna. Og þetta er í raun sviðsetning sem er núna í gangi. Og þetta er svo ótrúlega aðgerð sko, að maður bara ég veit ekki hvernig þetta mun enda sko. Pældi, það eru 3 billjónir manna bara lok og læs. Þeir eru bara fastir inn á þeir eru bara fastir inn á skal ég segja þér, það er eitthvað ennþá bílað hérna.
Passi ykkur eða með hljónum, það kemur smá truflanir núna. Byttu nú við. Þetta ekkert að batna hjá mér? Byttu. Ég ætla að mjúta hérna. Og svo ég komin tilbaka með fullt hljóð, sko. Þetta var náttúrulega bara snill hjá mér. Sparka hérna þessi mixerinn. En hérna var sem sagt æfð þessi svikamilla sem núna í gangi. Ég ætla að leyfa ykkur að hlusta á það. It began in healthy-looking pigs, months, perhaps years ago. A new coronavirus spread silently within herds. Gradually, farmers started getting... There are problems emerging that can only be solved. And it would continue to rise exponentially. In 3 months, Public health and civil society. we could be looking at double the number of 500,000 Hérna sjáum við þetta módel sem að keyra hérna. Að það einn af aðilanum á þessu, John Hopkins, að þeir keyra módelið sem að alltaf í öllum fréttamiðlum. Og það bara nú þegar komið fram gríðarlega mikið af fölsunum í því. Og hérna, þetta allt saman sviðsett. Og til dæmis þetta munið með ventilatorn, allir að heimta að fá öndunarvélar. Að sko spítalunum er greitt 13 þeir byrjuðu að sitja yfir á fyrir hvern COVID-sjúkling þá fá þeir 2 milljónir og ef það hérna notuð öndunarvél út úr tryggingakerfinu sko það 39.000 $. Já, það 6 milljónir sem þeir fá ef að þeir koma sjúklingunum í öndunarvélina. Þetta alveg svakaleg svikamilla. Og þeir munu það að vaksíniðnaðurinn fékk bara strax á fyrstu dögunum. Þá fengu þeir $8 billjón í sínar hendur. Technologies that may help, but it's going to be difficult. I think that given that the countries most affected are those that are low and middle income countries with unequal access to technology. Advisories will And international organizations. Leadership established, which is decentralized, but UN can play an important. Are there nodes that we cannot allow to fail? What is your sense of priorities? We don't have money to pay for all of these urgent problems. So at the moment, we want the fund, right? You need the money. So Þessi gaur er CDC Kína. where's the money? So For the most part, it's really a war footing that we need to be on. We shouldn't underestimate the power of. How much control of information should there be Platforms have to. coming from? Hérna talaður að stjórna samfélagsmiðlunum. panic. Misinformation is undercutting effort to control the pandemic. Og þegar þeir tala misinformation þá þeir að tala sko sem að saminast ekki þeirra rugli sko, eða lygasögunum þeirra. Og við getum séð á RÚV, þar mætti hún blessu kettlingi sem vildi ekki tala við mig þegar ég var á Íslandi síðast. Hún var með talandi falskar fréttir sko. Hún er hjá fjölmiðlanefnd, fellega skrítin kettling. Það er hefð. Nú,
komið ný, já þetta gammalt, já, ok. Ekkert varið í leitina eða hjá þeim? Já, þessi kelling hérna. En þeir þurfa átt ykkur á því sko að þetta fólk á Íslandi allt saman meiri stóran hluta ári í öllum þessum event 201 stofnunum og veist, þeir eru bara agentar fyrir erlend öfl sko. Og lesið það sem fjölmiðlanefnd segir hérna og þið vitið að David Icke var tekin út og allir sem hafa vogað sér að tala að hérna 5 eitthvað ég get ekki hérna sett þetta hérna já ef það er fjallað þetta hérna að þetta geti hafa verið valdurinn þá bara vídeóið tekið niður sko. Hlustið á hvað þið að tala hérna. How much control of information should there be and by whom? And how can false information be effectively challenged? And what if that false information is coming from companies or from governments? I think it's very important that we make sure that there is concise communication with all healthcare facilities where these patients NBC Universal NBC fréttastofan are being treated so that there isn't mass panic. We're at a moment where the social media platforms have to Ídelman hérna PR fyrirtæki sem sér hafa sig í svona crisis leikum. Step forward and recognize the moment to assert that they're a technology platform and not a broadcaster is over. They in fact have to be a participant in broadcasting accurate information and partnering with the scientific and health communities to counterweight, if not flood the zone of... Flood the zone. Það það sem við sjáum á RÚV og víðar það bara flæðir fréttum sko. Ligum frá aðgerða þessum gaurum sko. Accurate information because to put the genie back in the bottle of the misinformation and disinformation is nigh impossible. One thing we haven't spoken about and I'm wondering whether it's time to talk about this is það bara það eitt að þessir aðilar séu hérna að tala saman. Ríki Móneti, þetta fjármálaráðherra. Þú veist það stórfyrirtæki og stjórnmálamenn séu bara saman að bralla eitthvað svona og embættismenn. Rosalega óeðlilegt allt sko. A step up from the part of the governments on enforcement actions against fake news. I personally do not believe that trying to shut things down in terms of information is either practical or desirable. And we do have, I think, a couple of strategies that are available to us, one of which is the flood strategy, second of which is relying and informing and equipping trusted sources of information. Þetta höfum við YouTubearar reynda að tekja eftir að þeir slökuðu aðeins á. Þeir leyfðu svolítið að flæða sko. En ef þú ferð inn á eitthvað vídeo sko, fellum hérna sjáðu. Kemur ekki núna. Þegar við séður þá kemur bara risa gluggi hérna COVID sko. Og líka á Facebook sko. Veit ekki hvort það núna. Það var allavega hérna ég held að við slökkt það var hérna bara risa gluggi upplýsingar COVID sko. Því ég hafi ekkert verið að biðja það sko. Og svo þetta flooding sko. Þess að sjáu þið hvað er rosalega mikið af áróðri sko. With the facts so they can then pass that on. But we also need to actually think about a technological answer to this. The outcome. Já, ég nenni ekki að spila þessa vilsinga meira því skoðu þetta bara. En það var eftirtektarvert að hérna síðan kemur ráðherra fram núna og talar að það verði og það er 2 ráðherra búin að koma fram núna sem tala það verði ekkert fólk geta ekkert farið inn í ferðalög nema þið séu með þessi bóluefna skírteini frá Gates Foundation sko. Og þú veist
ég veit ekki hvernig ég á að segja þetta sko. Þetta er svo sturlað sko. Valdstjórnin íslenska hefur tapað glórunni gjörsamlega. Það er ekki snefill af glóru eftir hana. Og það er sem sagt verið að tala um það að enginn geti farið út úr húsinu sínu nema að vera með bóluefni. Og þið sáu það þegar að læknarnir fóru að pröfa malaríulyf, það virkaði mjög vel. Þá læknamafían brást mjög ókvæða við því af því að þetta var allt saman sett upp og planað til þess að koma þessum bóluefnum inn og bara endalok á persónufrelsinu sko. Það er það sem við erum að tala um hérna. Og það er það sem ég er að velta fyrir mér sko, þegar að kristnu vini mínir fara að sjá þetta, þeir sjá bara það að annarkvort bara tekuru merki dýrsins, kalla kristnir þetta, eða það er úr biblíunni sko, þá fyrir að renna á þann hóp 2 grímur sko. Og ennþá eigum við smá séns á að snúa þessu við, en samt ekki, ég er ekki viss um að það verði hægt að snúa þessu við. Við hoppum bara beint inn í hungurleikana sko. Og það sem er að gerast með sko stöðvunin á atvinnulífinu, og þeir sem hafi séð hungurleikana, bíómyndina, að það var bara alveg mega rík elita sko. Og svo voru svona svæði, region kallaði það, og þeir voru til þess að breyta nafn á léninu það sem ég var í Svíþjóð, það hét Varmalands lén. Núna voru þeir bara fyrir nokkrum mánuðum eða hálfu ári. Þá breyttu þeir því í region Varmaland. Þannig að sko það búið að sjást líka mikill undirbúningur það búið að vera að undirbúa þetta í 100 ár sko. Það er það sem að menn eru svolítið að ég er ekki með aðstofamennina. Að skoðum þetta. Titringur í ríkisstjórninni. Sko þetta eru, skal ég segja ykkur, thesis, antithesis og synthesis aðgerðir. Þið sjáðu að Lilja leikur eitt hlutverk hún er IMF kona og ég hef sýnt ykkur samningin við IMF. Að hún hoppar fram sko með þetta er að koma sko, það er annar ráð að koma fram, þessi er að koma líka. Þetta fólk sem ég ætla að reka þetta hefur ekkert loyalty til víkingana á Íslandi. Þetta lið hefur loyalty til útlendinga, erlendra stofnana. Og bara að lesa þetta sem verið að segja er svo sturlað að það er ótrúlegt sko. Að lesa kommentin. Bjarni Benediktsson var dómsmálaráðherra þegar lög 1962 tóku gildi, síðan var eitt af síðustu verkefnum Bjarna að koma lögum. Ok, ég þarf að skoða þessi lög seinna. Ok.
ég skil ekki þessum ræð. En ok, hérna er það að tala um það að þú farið ekkert að ferða, og þetta er bara fyrsti feysin, að það verður þannig að ef þú tekur ekki bóluefni og ert ekki hlýðinn þræll, þá bara ferð þú ekkert að ferðast, þú farið ekkert að versla neins staðar og það er planið, og þetta COVID er sem sagt Certified of Vaccine ID og þeir hafa hugsað sér að gera það með svona digital aðferðum, og það er farið að tala fyrir þessu á Íslandi, og það sem ég var að segja, ástæðan fyrir þeir að loka efnahagslífinu, það er til þess að bara þurrka út öll lítil einkafyrirtæki og þetta sem þeir eru að segja og við ætlum að hjálpa fyrirtækjum, þeir eru búin að hjálpa öllum vinum sínum í elitinni, þeir eru allir búin að fá sína peninga, Bláa lónið og Iceland Air og allir sem að all félögin sem að valdstjórnin og ættingjar eru í, þeim er öllum bjargað, og dæmið Bláa lónið er náttúrulega dæmið Bláa lónið er að þeir og öll þessi fyrirtæki, þessi valdstjórnar mafíu fyrirtæki, þau bara eru að borga sér hundruðir, skriljónir, milljónir eða milljarðar eru að borga sér og sínum í hagnað, svo kemur minnsta vandamál og þá er bara dælt inn á peningum, bara beilaðir út með það sama, og síðan eru þeir náttúrulega bara allir með að fullta peningum og núna mun þeir bara kaupa upp allt litla draslið, það verða engin lítil og millistór fyrirtæki, það verður bara allt þurrkað út, og ég varaði ykkur Íslendingar við þegar 2008 og 2009 var að ganga yfir að það yrði ekkert gert til þess að breyta einu eða neinu, og ég las stöðuna hárrétt á þeim tíma, verkalýðsleiðtogar voru allir eitthvað svona bara með nefið upp í vindinn, en já, nei, við ætlum nú að vinna með stjórnvöldum og þú ert nú svolítið róttakur og eitthvað svona, og hvernig er staðan hjá þeim núna? Það er bara verið að loka álverunum og það er bara allt í klessu, og ef verkalýðsfélögin hefur allir stutt mig og farið það leiðir sem ég var að tala um fyrir í staðan fyrir að vera með þetta helvíti snobb og vitleysu, þá væru við allt annarri stöðu í dag, og aðtöðu það, þetta er aðvörunin, þetta er hugsanlega síðasti sénsinn til þess að koma aðeins eins og mér inn á Bessó til þess að hrista svolítið hressilega upp í þessu, en náttúrulega ef ég er ekki með stuðning meirihluta íslenskra víkinga þá bara kaupi ég hlutabréf í Bláa lóninu, og bara fuck you, ef þið hafið engan áhuga að gera neitt til þess að breyta stöðu meirihluta landsmanna, þá allt í lagi ekki, það er ekki mitt vandamál, og forsetaembættið er náttúrulega oft talað um að það sé öryggisventillinn, og ef ekki núna, hvenær er tilefni til þess að grípa í öryggisventillinn, og þannig að það þarf að vinda ofan af þessu ógeði sem er í gangi núna.
En ég hef nú deilt svolítið að vídeo, þið sjáum það sem eru Facebook-vinir mínir. Ég veit, og ég er líka deilt í stjórnmálaspjallið og málafrelsið. Að þar er ég búin að deila vídeo þar sem að menn hafa farið, Jason Goodman hefur gert mikið þess að hann fór þarna, það er verið að segja bara, það er bara epicenter, bara it's war, bara fólk streymir hérna inn og það er bara allt að brjálað að gera og bara testing, bara allt brjálað að gera. Svo fer hann með kameru þarna og það er bara ekkert, allt tómt. Og eftir að hann byrja að gera þá byrja fólk að gera þetta allan heim í Ástralíu, Nýja Sjálandi, Þýskalandi, út allt, það er bara allt tómt. Og svo var viðtal við þingmann í Bandaríkjunum sem er líka læknir og er í læknafélaginu. Og hann vitnar það, meira sér á Fox News er hann að vitna það, sem er svolítið merkilegt. Þar er hann að segja að hann hafi fengið eitthvað 7-8 blaðsíðna leiðbeiningar út af COVID-faraldrinum og þar var að vera að segja sko bara, bara merki allt COVID sko, ef ykkur hoppar fram að bjargi og það misheppnast eitthvað og hann steindrefst og þá er það bara COVID sko. Og þessi test sem verður að tala þau eru svo ónákvæm sko að þau eru bara vitleysa og það er verið að borga 140 skall á Íslandi hvert test hef ég heyrt að kostar 140 skall og svo hefur hún heyrt kenningar það að í pinnunum sé eiturefni sko sem er að gera fólk veikt og það er sannlega einhver ástæða fyrir að þau þurfa að fara alveg upp í nefið og þau vitið eins og ég hef talað áður sko, það sem er í chemtrailunum, aluminium, barium og strontium, það sest upp á sama stað og þeir eru að pota í. Það er öll tölfræðin er fölsuð. Fyrsta lagi voru þetta bara módel og áætlanir sem voru fyrst. Já, sem var sagt bara alveg milljónir manna myndi deyja. Og svo núna er þetta bara komið undir pestina sko, bara árlega pest. Og ég er náttúrulega með sögulegt bakland við þetta eins og allt sko, þetta er að sama sko, það kemur bara alltaf pest til þess að þessar 4 sinnum ári, hún bara rennur í gegn og hún er út af umhverfinu og líkaminn er bara að hreinsa út vesen eftir veturinn eða breytingar í loftslagi, þá velur líkaminn sér tíma eftir árstíðum til þess að hita sig upp og hreinsa út allt þetta svona detox ferli og eins og faraóarnir í Egyptalandi og þeir voru búin að reikna út hvenær flæddi áni Níl og síðan voru þeir með svona leiksýningar í kringu það eins og þessi mafía núna er með í kringum flensuna sem bara gengur og það er alltaf verið þannig að þeir sem eru með 2, 3, 4, 5 undirliggjandi sjúkdóma sko og þeir deyja sko bara því að líkaminn höndlar ekki lengur að hreinsa sig sko og þeir sem hoppa fram að klettum allar kannski stinga sér til sunds og það mishefnast og þeir steindrepast og þeir drepast bara líka sko það hefur engin COVID hefur engin áhrif á það en samt skráð sem COVID sko og með grunar að þessi sama svindli gangi á Íslandi hef enga ástæð til þess að halda að það sé eitthvað annað og þessi vírusiðnaður þessi sértrúarsöfnuður sértrúarsöfnuðurinn og DNA er algjört hóks líka að þeir þetta er cirka $80 billion bransi á ári og þetta er að hækka mikið sko. 8-10 billion $, næstu í trilljón. En munið að Trump var að sýna svona testmaskínum. Trump já, munið að Trump var að á sýningu munið að Trump var að sýna þessa maskínu
Ternos, var ekki það sem að hér Terranos, þetta fyrirtæki hérna, svolítið merkilegt fyrirtæki, getur flett þessu upp. Hérna var þess að kettling sem var svona í elitinni og var að fá billjónir dollara inn í einhverja þróunarvinnu til þess að búa til eitthvað svona vélar til þess að hún var sett halda því fram að með svona einhverju brauðrist þá gæti hún búið til blóðpröfutest sko með brauðrist nánast. Þannig að þetta voru gríðarlega stór fjársvik og þetta fyrirtæki hérna var að stefna þessu fyrirtæki fyrir patent einkaleyfa misnotkun sko. Þannig að eitt staðista opinbera svindl í þessum bransa undanfarin ár, þessi Elizabeth Holmes var á TED Talk og í öllu þessu vitleysu sko, að þeir eru að segja, heyrðu, þeir eru að nota okkar patent. Svolítið fyndið. En ég ætla bara aðeins að stikla á stóru mín kenning þessa maskínu, þessa brauðrist. Að ef þið farið í efni mitt og ég fer að vera ennþá pirraðri þegar menn er að tala við mig eða einhverju spjalli við mig, ef þeir vita ekkert hvað ég verið að segja áður í vídeónum mínum, þá bara nenni ekki að tala við þig sko. En mín kenning er svo að við vitum sko, ef við förum bara í þetta Georgia Guidestone og allt það, að þá sjáum við að þessi sértrúarsöfnuður sem er að vinna í þessu, sem er prima mótusar í þessum COVID-dæmi, að þeir vilja halda fólki undir 500 milljónum. Það þýðir að cirka 90-95% mannkynið þarf að deyja. Og en þeir vilja ekki drepa alveg hvert sem er. Og maður ekki spila þennan lengi. Mun ég ekki finna þetta. Bara að spjalla við ykkur með ég finn þetta. Að þess að þeir sem ætla að finna Eugenics, já hérna er þetta, fann þetta bara strax. Að þeir eru þetta er svona samblanda teknokratíu og þetta er þetta er eugenics hreyfingar og þetta er gríðarlega mikil satans dýrkun í þessu hjá þeim og klikkað á einu ég þarf náttúrulega að opna í nýjum tab þegar ég opna þetta. On May 13th, 2013, Kermit Gosnell.
Getið náttúrulega hort bara á þetta vídeo frá mér. Sem að flestir hafa nú gert, eða ekki? Þeir sem eru hérna hjá mér. Hérna hann. Soviet supporter, George, Nobel Prize winner. London School of Economics undir Fabian Society. Fabian socialist and prominent Soviet supporter, George Bernard Shaw. I don't want to punish anybody. But there Hann byrjar að segja, ég ætla ekki að refsa neinum, ég svo góðu kall, sko. are an extraordinary number of people whom I want. I don't want to punish anybody. But there are an extraordinary number of people whom I want to kill. I think it would be a good thing to make everybody come before a properly appointed board, just as he might come before the income tax commissioners, and say every 5 years or every 7 years, just put him there and say, sir or madam, now will you be kind enough to justify your existence? If you're not producing as much as you consume, or perhaps a little more, then clearly we cannot use the big organization of our society for the purpose of keeping you alive, because your life does not benefit us and it can't be of very much use to yourself. And this was actually somewhat subtle for Shaw. He'd also foreshadow some of the worst atrocities in our planet's history. He wrote, I appeal to the chemists to discover a humane gas that will kill instantly and painlessly. In short, a gentlemanly gas, deadly by all means, but humane, not cruel. People like George Bernard Shaw. Þessi maður mjög hátt skrifaður í Fabian Society dæminu, sko. Og hann bara að segja hreint út. Og þetta náttúrulega mörg ár síðan að þessi kall var og hét. Og þeir eru, tökum bara nokkra punkta úr þessu hjá honum. Að hann vill semst á 5 eða 7 ára fresti, segjum á 5 ára fresti eða jafnvel 7 ára fresti, þá bara settu þau þarna og segðu herra eða frú, ertu til í að réttlæta fyrir okkur tilvistina? Akkur eigum við að leyfa þér að lifa? Við höfum ekkert gagn af þér lengur. Okkar Fabian Society hefur ekkert gagn af þínu lífi lengur og það getur nú alla verið þér til góðs heldur. Og síðan biður hann til vísindamannana og læknana að finna leið ekki til þess að drepa fólk með vondu heldur til þess að drepa fólk með góðu. Þetta svo gott fólk, sko. Og þetta alveg rosalegt rugl sem við erum að berjast við, sko. Að það var sem sagt kall sem að vildi hann talar mjög svipað, sko. Hlusta á hann. Last week, Dr. Michael Ryan, he's a leader at the World Health Organization, announced
people's homes and remove family members, presumably by force. In most parts of the world, due to lockdown, most of the transmission that's actually happening in many countries now is happening in the household, at family level. In some senses, transmission has been taken off the streets and pushed back into family units. Now we need to go and look in families to find those people who may be sick and remove them and isolate them in a safe and dignified manner. In safe and dignified manner. In safe and dignified manner. Þetta alltaf svo gott fólk, sko. Þetta svo góð, sko. He wrote, I appeal to the chemists to discover a humane gas that will kill instantly and painlessly. Bara drepur strax og án kvala. In short, a gentlemanly gas. Deadly by all means, but humane, not cruel. Humane, not cruel. We are not cruel people. We are humane. We are good people. Okay, we are good people. In most parts of the world, due to lockdown, most of the transmission that's actually happening in many countries now is happening in the household, at family level. In some senses, transmission has been taken off the streets and pushed back into family units. Now we need to go and look in families to find those people who may be sick and remove them and isolate them in a safe and dignified manner. Just so you know, we're coming to your house, seizing your children, and, quote, isolating them in a safe and dignified manner. Já, en Axel, þú ert bara brjálaður samsæringur. Það ekki það marga sem þú segir. Ok. En þessi plebbi hérna, þetta er alltaf sýn ykkur það. Þessi plebbi hérna, hann var á þessum hérna event 201. Og hérna Amazing Polly hefur gert mikið af hérna hún hefur gert mikið af, skal ég segja þér, efni þar sem hún fjallar þetta. Þetta er þess að Dr. Michael Ryan sem talar svona vel, hann þarf að vera svo góður. Já, sjáðu hérna sjáðu þessar endalausu auglýsingar. Floating it, Dr. Michael Ryan. Okay. The players. Ég sé hann ekki það. Hvað er hann ekki hérna? Prøvum að leita. Já. Já, þetta er eitthvað drasl síðan. Já, hann sem sagt hérna segir ykkur að hann hafi attendað. Þetta er eitthvað á Facebook bara reyndar. Now it begins. Þetta er eitthvað. Ok,
og þið vitið að dóttur hennar hana Blixt eða hvað hún heitir sem alltaf þetta með Trump og hún vinnur fyrir Gate getið fundið fullt þetta og þetta rosalega erfitt að vinda ofan af þessu ég býst því að þið skiljið það og ef þið haldið að einhver venjuleg manneskja komi og segi ykkur hvernig á vinda ofan af þessu þá ég var til í að vita bara hitta einhverja manneski sem skilur þetta hvað í gangi sem ekki insider sko. Og ég meina ef að þú ert eða þið eru sátt við það að láta chip ykkur og þeir eru fannir að bólusetja fólk bara löggan kemur og bara heldur fólki niðri og við vitum að sá sem framleiðir bólefni vill fækka mannkynum 95% það bara yfirlýst og hann ekkert að neita því sko og ef að þú vilt lenda eins og ég sagði með heimilin á sínum tíma ég sagði ef að fólk stendur ekki saman greiðsluverkfallið þá munu sko 20.000 missa heimili sín og fólk verið í sárum í áratugi og svarið var nei sko ég geti nú brotið sko ég alveg til í byltingu sko og alveg til í bara revolúsjón veistu það stendur lof í revolúsjón en ég geti brotið nögl sko já nei ég ætla ekki að vera með í svona aðgerðum sko ok, þá verður bara auðmiki eða veist þá bara stór hluta þjóðinni bara í sárum og aðtöðu það sko núna að sko ástandið hefur versnað mikið frá því síðast sko að hérna sjáum við bara einfallega money supply á Íslandi 2008 sjáðu hérna þetta eru hérna eru bara einhver 100 billjónir árið 2000 eru rétt rúmlega 100 billjónir og það fer semst úr 100 í 1000 2008 og síðan hefur þetta aukist sko hérna, já sjáðu hérna þetta var þetta komið í sem það spike hérna alveg bara þannig að þið getið séð sko að hérna þið getið séð að þetta Fred, já ok 2013, já að það bara verið að prenta núna peninga eins og enginn sem morgundagurinn sko tökum bara quarterly eða monthly þetta reynda vextir á ríkisskuldabréfum já, fyrir ekki það, ég hérna já, nú veit ég hvað ég leitum hérna bara
M2, Æsland. Já, þetta, ég hef tekið eftir þessu. Ég hef skoðað þetta áður, sko. En þegar við eftir að hættir að mæla þetta, það er þessi nýja MMT kallað er það. Ég kemst ekkert lengra en þetta. Jú, hérna, 2020. Til 2019. Hérna. Ó, hérna. Já, það er ekki 2020. Það er 1900. Kannski svolítið grátt, sko. Segjum bara 2019. Nei, það kemur ekki. En sko, ég sá línur þetta í annars staðar, þið getur fundið þetta sjálf bara. En þá er þetta bara svona, sko. Bara beint strik upp. Og þetta þýðir, M2 þýðir að þetta eru skuldirnar sem þú skuldar, sko. Þú ert veðið á bakvið þetta. Og núna var bara Bandaríkjamenn, þingið og forseti voru bara að gera $8 trilljón. Þetta er alltaf maður bara skuldir og þeir eru bara full að beila út það sem þeir vilja. Og hérna, þið munið eftir fyrirtæki eins og þið munið eftir fyrirtæki eins og Gamma á Íslandi. Og þeir eru og núna er fyrirtæki sem heitir BlackRock og þið munið að þið hafi hlustað á Trump. Já, góða kvöldi, einhver sem segir gott kvöld, það er nýtt. Að nú er Trump að segja sko að flugfélögin eru öll komin í klessu, sko. Og þeir vita að það er búið að einkavæða ef þið skoðið hvar íslenska lögregluríkið hefur verið að koma sér fyrir, þeir eru til búin að koma sér í Ísafa á flugvellinum og valdstjórnin er alltaf sér alla neytulöginnflutning og allt það. Að það er náttúrulega mjög hentugt ef það er alltaf að koma inn svona einhverjum bóluefna skilríkjum, sko, þá eru þeir með eftirlitið í flugstöðinni. Þannig að þeir eiga rosalega litla vinnu eftir þess að bara loka landinu. Og það er eftirtektarvert að enginn alþingismaður hefur sagt að ég hafi rangt fyrir mér. Að ef ég verð forseti þá get ég gert þetta sem ég er að segja. Þeir eru bara að segja, nei, já þetta er rétt, en við þurfum að breyta stjórnarskrána því að Axel er vitleysingur. Þótt að ég hafi haft rétt fyrir mér með nánast allt. Að Trump var sem sagt að segja að flugfélagin, öll bandarísku flugfélagin, þau eru að fara á hausinn bara, að BlackRock mun taka þau öll yfir. Ríkið náttúrulega tekur þetta allt saman yfir og síðan mun BlackRock sjá að reka. Og þá er spurningin, hver er BlackRock? Hvaða fyrirtæki er þetta? Hver er BlackRock? Og þetta er Rothschild fyrirtæki. Rothschildarnir eiga og reka þetta fyrirtæki. Svona, þannig þið sjáu hvar hvernig þeir koma niður. Og svo áttu ykkur á því, sko, og efnahagurinn verður hugsanlega keyrður ennþá neðar í klessu, sko. Og síðan orda ab kaos, sko. Þið vitið þetta frímórar, hvernig það virkar. Síðan koma Rothschildarnir og þeir sem prenta peningana bara einhver, Seðlabanki Íslands, og svo bara sópa þeir upp allum eignum á útsölu, sko. Það er það sem á eftir að gerast næst. Og
Já, hérna er fyrirtæki sem heitir Serco. Þetta er hluti, eða svona New World Order fyrirtæki líka. Þeir eru hérna á öllum spítölum, sjáðu. Serco er í þessari, þeir eru allstaðar. Þeir eru með öryggisgæslu út allt, þeir eru inn í öllum ríkisvötnum út allt. Og það er það sem að þeir eru að segja, sko, þið sjáu að Trump er líka að tala það, sko, þetta private public partnership, sko. Sem er Agenda 21 koncept. Þannig við segjum bara hérna Agenda 21. Hérna sjáum við það. Ég þarf sannlega að fara eitthvað conspiracy. Örugglega vitlaust skrifa hjá mér. Já, þetta er bara hérna á UN sjálfum. En það er sem sagt, hérna er bara að tala og þið áttu að þessi ráðherrar okkar, þeir íslensku ráðherrar, sem er náttúrulega ekki okkar frekar en anskotin, sko. Að þið sjáuð að hérna, hvað var ég með þetta? Lilju hérna. Já, hérna. Þessar tvær kellingar eru svona UN Woman, IMF, Agenda 21, UNESCO gefa hálendið, þær er alveg að kafa í því, sko. Og það sem ég er raun að segja er nei, þetta fólk ætla ég að reka, bara nei, ekki meira af þessu, takk. Og hérna nei, samt ekki einhverja kökur hérna. Já, þetta er Glenn Beck, vinur minn. 2017, sko. Og þetta er bara, fólk getur bara ekki séð hvað þetta er fallegt, þetta New World Order, sko. Fólk bara sér það ekki. En þetta Serco, þetta takk eftir til dæmis þegar að Julian Assange var handtekinn, þá var hann settur inn í Serco-bíl. Og Serco er alveg svakalegt fyrirtæki, sko. Hver er investorar hérna? Acquisition, sko. Og það er það sem að, sko, þið muna einhverjum af þessum höfundum, einhver sem skrifaði 1984 eða einhver af þessum gaurum, sko. Þeir sögðu, sko, heyrðu, þetta var eiginlega að hugsa sem viðvörun, ekki sem uppskriftabók, sko. En hérna þetta virðist, sjáðu hvað er að vinna, þetta fólk er að vinna í, sko. Og pælt í því, sko, að þessi fyrirtæki eru, sko, öll, völdin í þessum einkafyrirtækjum sem er ekkert lýðræði, og það er það sem er að gerast, það sem er að gerast í öllu þau event og öllu þessu, að þetta er það sem þeir kalla djúparíkið, það sem ég kalla skipulögu glæpasamtökin valdstjórnin, að þú hefur engin völd yfir lífiðinu eða neinu. Að hérna, já, endilega smetla á like hérna hjá mér, það er gaman. En hérna, það er bara, það er verið að gera, útbúa svona prison planet fyrir alla. Og hérna, og það sem ég var að tala sko, þið munið að Kári lenti vandræðum með hérna persónuvernd og kallaði þau glæpamenn, persónuvernd.
Þá kem ég aftur að þessu boxi hérna. Að hérna, sko Kári Glæbó, hvað er þetta ekki, Decode, heitir það ennþá eða hvað, íslenska erfðagreining eða eitthvað, að sko, og þannig munið rakninga appið og allt það, og það var nú bara vikunni eftir að lögregluríkið Ísland tilkynnti þannig appið fínamastu, þá tilkynnti Apple og Google að þeir ætluðu að deila öllum gögnum sem þeir hafa þig, og Decode er með sko bara erðamengið þitt, sko fjölskyldusöguna þína, allt þig, fjárhagsstöðuna, vanskil, sakavottorð, og ekki bara, og svo er náttúrulega munið X-keyscore, sko, það sem þeir geta ekki geymt á Íslandi út af einhverjum lögum, þá geyma það erlendi, sko. Og hérna sjáu þið hvar er X-keyscore, hérna er þetta geymt, sko. Og síðan er þetta allt criss-crossað allt, sko, út af í lagalegum tilgangi. Það er kannski, sko, íslensku gögnin eru kannski hérna eða hérna eða Utah eða eitthvað staðar, og þá segja íslensk stjórnvöld bara, já, betur, við erum ekki með nein gögn, við vitum ekki neitt, sko, sem er alveg rétt, sko, þeir veit ekki neitt, en þeir geyma gögnin erlendis, og síðan eru þeir með aðgang, betur, það var myndað hérna, var ekki? Þeir eru með bara svona aðgang, sjáðu hérna, þetta er Snowden-leikinn. Hérna geta þeir bara leita, sett nafnið þitt inn og leita að þér og bara vita allt þig, öll símtöluðin, allir tölvupóstanir, browser history, læknagögnin, allt þig. Sko, þeir vita miklu meira þig heldur en þú veist sjálfur þig. Og mín kenning er sú að hvað var hérna bóksi fína hérna, mín kenning er svo að þessi brauðrist hérna, ég hef líka talað við ykkur annað, að þessi tæki þurfa ekki internetaðgang til þess að hafa internetaðgang, af því að þið munið internet var selt í gegnum raflínur einu sinni, og leyniþjónustan nota miklu meira raflínur heldur en internetlínur. Þannig að það sem þeir eru að gera, og það er það sem að íslenska erfðagreining hefur verið á fullu í, þið vitið að sá sem á íslenska erfðagreiningu er erlent fyrirtæki, bandarískt hergagnafyrirtæki, þessi Military Industrial Complex fyrirtæki, og byrjum við fræðslega. Og ég. Og það sem þeir reyna að gera, það sem að hann besti vinur okkar var að segja hérna, að It would be a good thing. Að þeir ætla sem sagt, já, ég var að leita eigandan hérna, hver á íslenska erfðagreiningu, Guð hjálpi mér, þetta fólk sem miklu fávitar. Þetta er svona sértrúarsöfnuður sem að ég hef hérna þetta, já. Það eru þessir kallar sem eiga félagið. Þetta er félagið sem á
þetta félag hérna sem á kafi í COVID-19 Information Center og gott ef að þeir er þetta frá þeim. Að sko það sem er reyna að gera er búnir að gera, það er bara eftir að nýta örfáa hnúta og þá eru þeir búnir, að þeir eru að fylgja þessari stefnu hérna. Leif ykkur að horfa á þetta aftur, þetta er alveg sjokkarandi sko. Hlustum aftur á þetta. Ég bara leif ykkur að sjá inn í hugarheim þessa fólks. Og veist, þetta fólk er alið upp í þessum Fabian Society og inn í þessum hugsunargangi hérna sko. Og takið eftir, og svo heyrið þarna í Vú sem ég spilaði fyrir ykkur áðan, heyrið bara að hann er með sama tón í röddinni. Og ef þið farið að hlusta eftir tóninni í röddinni á íslensku valstjórninni, þá stemmur hún við kalla eins og þennan. I don't want to punish anybody, but there are an extraordinary number of people whom I want to kill. I think it would be a good thing to make everybody come before a properly appointed board, just as he might come before the þið náðu punktinn. Income tax commissioners, and say every 5 years or every 7 years, just put him there and say, sir or madam, now will you be kind enough to justify your existence? If you're not producing as much as you consume, or perhaps a little more, then clearly we cannot use the big organization of our society for the purpose of keeping you alive, because your life does not benefit us and it can't be of very much use to yourself. Þetta er það sem þeir eru að gera, þessi kallar. Þeir eru raun bara framfylgja þessari hugmyndafræði og og þetta er þetta fyrirtæki er með allar upplýsingar en þig frá Íslandi og Kári er búinn að redda því fyrir þá. Nú síðan tengja þær tölvunar við þessa brauðurist hérna. Síðan taka þær ykkur ímyndanarveikis eða ykkur sýnur eða eitthvað svoleiðis og sita hérna og eftir 15 mínútur eru þau búin að bara sálgreina þið sko eða greina þið með COVID eða ekki. En mín kenning er svo að þeir sem eru á þessum 5 eða 7 ára lista hérna hjá þessum kalli sko, að settu þið niður 5 eða 7 ára fresti, að það er bara orðið real time hérna. Þeir þurfi ekkert að taka viðtal við þig eða neitt slíkt, að þeir eru með allar upplýsingarnar nú þegar. Og sko, þetta er það sem þeir eru að gera. Þetta er planið, búið að vera lengi og þið getið séð hérna vídeóið mitt hérna Eugenics. Já, velkomin á Frelsi TV aftur. Vonaði séu búin að jafna ykkur á síðasta myndbandi sem ég gerði. Það var nú svolítið þetta svakalegt. Þetta er rosalegt. En þetta myndband verður ekkert léttara. Þetta er líka mjög erfitt mál sem ég mun fjalla. Og við verðum að fara að tala við hvort annað. Hvenær varst þú að segja þetta, Axel? Varst ekki bara að fatta þessa samsæriskenningu í gær? Er þetta ekki eitthvað nýtt hjá þér? Og hætta að láta þessar 6,5 hérna bara hreinlega útlita í allt sem að stabilisera. Þið sjáu að ég er raun að segja það sama ég sagði 2013, nema núna sjáu þið þetta gerast sem ég var búin að greina þannig fyrir 7 árum þá. Þannig að þessi brauðrist er tengt við gagnagrunni á Kára og ef að þú ert eitt af þessu fólki sem að ekki er hægt að réttlæta tilveruna fyrir. Madame, ertu til í að réttlæta fyrir okkur hvers vegna þú átt að lifa eða vera til?
og þið munið að það sama gerði hérna Bill Gates, hann sagði sko hérna að halda ömmugamlu lifandi í 10 ár kostar sama og kennaralaun fyrir 10 sko. Hann hins vegar ekki sko með að drepa hann sjálfan, þá getur haft sko 500 milljónir að kennurum í vinnu í 100 ár. Þannig að þetta er planið. Og þið hljótið að skilja það að hverju þessi sértrúarsöfnuður hefur gríðarlega mikla þörf fyrir að tala illa mig. Og hérna, það er að sama og hérna sko. Og hérna, ég var nefnt að lesa, skoða þetta. Sko, ég veit ekki, ég var þetta búin að fara yfir þetta áður sko. En hérna sjáu þið hvernig þetta er kirkja, skilur, þetta eru prestar. Og hérna bara horfið á þessar myndir sko. Þetta er og þetta hefur ákveð, ef þú fer að rýna í þessar myndir, séu gaurinn sem situr hérna. Þetta er eiginlega svona lögfræðingurinn eða það er strúktúr hérna á þessari mynd. Og hérna í raun er svipuð, þeir eru að gera svolítið svipa núna með hérna það er þetta ég fjallaði með það er hérna Unum Sanctum, það er hérna 1302, þá gerðu þeir 3 tröst, ekki reyndar allt þetta sama ár, en hérna þá gerðu þeir 3 krónuna, þess að mann er með 3 kórónur. Og svona í grundvallaratriðum, ég er nú kannski ekki 100% að hitta í mark, en ég er alltaf nálægt því að kórónurnar tákna að páfi gerði tröst fyrir hverja kórónu og hann lýsti eign á öllu hafi, þetta er ekki rétt sko, bara svo góð mynd af krónunni, hann lýsti yfir eign á öllu hafi, öllu landi og öllum sálum. Og hérna það er fleiri myndir af krónunni og svo erum við með Holy See og alls konar og hérna þið sjáum mikið af þessum merkjum í alls konar lögreglubúningum til þeim og fleiri slíku. Já, hérna sjáum við fleiri myndir af þessari 3 krónu og hérna sko í Agenda 21 þar getur þú séð sko krónunar fyrir land og sjó og súrefni og allt. Það er sama og þessi þetta er ekki góð mynd reyndar. Þessi textar trufla mig, þeir eru bara algjör, hérna tökum þessa bara. Það sko, ég skil Agenda 21 eru þessar 2 krónur sem að eru hérna hafið og sjórinn og umhverfið og náttúran sko. Og það er það sem ég gera hérna í Ark of Hope. Að þeir eru að þetta er svona tröst eða svona þetta er svona grunn, já, vatn, loft, andi, eldur eða vatn, loft, andi, eldur og jörð. Þeir eru semst í þessari aðgerð hérna og þeir munið einmitt aðgerðina á Þingvöllum í, hvað var það síðasta sumara sem að fóru bara 20 milljónir í ljósabúnað sko. Það er svona var svona svipuð aðgerð og þetta.
og þið Íslendinga fáveitanir fattið ekki sko akkur á 17. júní það bara gaddavírsgirðingar sko villimennir ekki hleypt inn sko og nú fáið þið sko að kenna á því að hafa ekki hlustað á Axel 2013 eins og þið fenguð að kenna á því að hlusta ekki á Axel 2009 að þetta er raun sama kerfi þetta er sama kerfi og ef við tökum hérna aftur Inquisition þá sjáðu, fólk var brennt og þetta er sko það er gríðarlega mikið lögfræði á bakvið þetta og ég var einmitt að hlusta hérna á vin minn, hann Santos and this body that is það sem hann útskýrir þetta í smáatriðum það getur fundið þetta hérna hjá honum Mr. Astrologi hjá honum Santos Bonazzi hann útskýrir þetta alveg í smáatriðum hvernig þetta virkar og sko pröfum hérna tools já, sjáu þið hérna og núna segja margir já þetta var bara í gamla daga þetta á ekkert við núna já, ég talaði nú við fólkið í Miðausturlöndum sem verið að pynta aðtöðu hvað það en sko hérna er verið að sko maður hlýtur að spyrja hvað er í gangi hérna þeir eru bara fyrirmenni veist sko þetta er ég bara sýn ykkur mannlegt eðli sko hvernig það virkar sko hérna voru fólk sem sagt soðið inn í nauti bólað og unn úr þeim fitan og þessna er bólinn á Wall Street hann er með tengingu við þennan bóla hérna en málið er sko að þeir sem voru að gera þetta fólki sem var að vinna við þetta allt þetta ógeð það var í raun ekki að brjóta neinn lög þetta var allt saman fullkomlega löglegt og og hvernig þetta var framkvæmt var byggt á þessu Júnum Santam og þessi hreyfing, þessi sértrúarsöfnuður hann mun mjög fljótlega snúast yfir í þetta og þeir eru að gera þetta núna bara í Miðausturlöndum og reyndar hugsanlega eitthvað en allavega vitum við að þetta er í gangi í Miðausturlöndum og fólki sem er að gera þetta er NATO og pakkið sko hver finnur svona upp bara in the first place sko þetta eru bara monster sko og þið vita að monster hefur ekki erfðarétt samkvæmt Black Law sko og ef þú heldur að þetta sé eitthvað gamalt og þá er það mikill misskilningur sko þetta fólk það er mjög stuttið að fara yfir í þetta ég heldur reyndar að verði meira í þessum stíl nei, Kambódía var það að
hérna var mikið svona þjóðarmorð líka. Ég þarf nú að passa mig að vera ekki með hræðslufræðslu eins og hinir. Ég að reyna að gera það ekki sko. En ég veit ekki alveg hvernig ég að útskýra þetta öðruvísi heldur með svona alls konar dæmum sko. Hérna var bara settu blár plastpoki yfir hausinn á fólki sko. Nei, það var rífil, þetta var eitthvað annað. Það var þessi ljúfi drengur hérna sem gerði þetta. Að hérna að til þess að svona hlutir gerist sko, þá verður að vera einhver hugmyndafræða bakvið eða eitthvað. Og ég get alveg lofað því að elítan að plana svona dæmi sko. Þeir að plana, ég man ekki ég sá það eitthvað í bíómynd eitthvað, þá var alveg bara, þá var sýnt svona fíld sko, allir lágar með bláa plastpoka. Bara svona heimilispokar sko. Allir bláir eða eitthvað. En þetta eru sko, ok, whatever, þið finnið út í sjálf. En sko til þess að fara út í þetta og allt þetta sem er búin að vera sýningur, þá þarftu þetta sko. Og hérna, þú þarft eitthvað, þú þarft sem sagt þennan hérna, sem er með bókhaldið á hreinu sko. Þetta hérna er sennilega Kári, eða einhver í hans stellingum sko. Og hafið einhvern veginn velt ykkur fyrir ykkur hvernig svona réttarhöld fóru fram? Af hverju var verið að gera þetta? Hvað voru, hérna sjáðu prestanir, þetta er þess að stéttaskiptina, hérna ritararnir eða hvernig það er. Að þetta er lögformlegt sko. Og þetta byggir á sem sagt þessari kórunu sem ég sýndi ykkur áðan. Það var þetta sem sagt með sálina. Að á kórununni er sem sagt allt land, allt haf og allar sálir var lýst sem eign páfans, sem er svona svipað á patent sko. Og Kári er búin að vera að draga úr ykkur DNA öllum Íslendingum og eitthvað af þessum amerísku fyrirtækjum, ég þori ekki að fullera að það hafi verið þetta fyrirtæki, reyndi að fá einkaleyfi á DNA í Íslendinga. Það var sem sagt reynd að fá einkaleyfi. Og ég veit ekki hvort að þið vitið það, en bóluefnin sem eru notuð eru með einkaleyfi. Sem þýðir að það er eitthvað sem á það. Það eru þessi Gates fyrirtæki sem eiga það. Og hérna, þegar búið að sprauta bóluefnin í þig, sem einhver er með einkaleyfi á, þá ertu orðin eign þess sem á einkaleyfið á bóluefninu. Og ef þú átt eitthvað, þá getur þú gert með það bara það sem þið sýnist. Og þá var mér að velta fyrir sér að byrja hvað var í gangi hérna. Og þess vegna eru þeir komnir svo langt í sturluninni að þeir eru að fara að gera þetta. Þetta er næst á dagskrá. Núna fyrir þetta að byrja alveg á fullum krafti, að það er að bólusetja gegn vilja fólks. Og hérna, þetta er aðeins tæknilega mismunandi en það er sama markmið sko.
Hérna var sem sagt fólk spurt, hérna, ertu búin að biðjast fyrirgefningar á synduðinum? Og þá kannski sagði ykkur að þessu ágæta fólki hérna bara, fuck you, sko, ég trúi ekki á þetta ruglið þér, sko. Ég ætla ekki að hlusta á neitt svona kjaftaði, sko. Og þá varstu að synga, sko. Og þú vildir ekki viðurkenna að þú hefur sál. Og þá samkvæmt Júnum Santum, heita ekki það? Heita ekki Júnum Santum, byrju. Júnum Santam, samkvæmt þessum tröst samningum hérna, eða lögum hérna, þessu trösti hérna. Og þið vitið að fæðingarvottorðin eru hluti af þessari blekkingu líka. Að hérna, að ef þú neitaðir því að hafa sál, sem að páfinn var búinn að lýsa yfir að þeir hefðu einkaleyfi á, samnefnari við að hafa einkaleyfi á, að þá var sem sagt þýsisinn að þeir þurftu að pynta þig til þess að viðurkenna að það hefur sál. Þannig að þeir pyntuðu fólk þangað til að viðurkenndi að það hefði sál. Og þetta var allt gert til þess að bjarga fólki frá eilífri glötun. Og hérna, það er svolítið skeri hvað þetta er alveg nákvæmlega það sama sem er að gerast núna, sko. Og allt þetta lið, sko, er, veist, Kári og ríkisstjórnin og allt þetta lið er gjörsamlega keksað í hausnum, sko. Þetta lið er stór hættulegt, sko. Það er svo klikkað, sko. Hálfa væri nú. Lesið sögu Þornós, hérna. Ég set nú kannski linka á þetta eitthvað. Hérna, bólusetning, forsenda opnunar. Alveg eins og var gert, bara nákvæmlega sama var gert hérna. Þú ferð ekkert úr húsi nema þú gangist við að vera eign þessara brjálæðinga, sko. Þú getur bara gleymt því að. Og hérna, þannig að annarkvort tekst heiminum að snúa þessu við, eða við keyrum bara beina leiðin í myrkar miðaldir og hungurleikana og allt það dæmi, sko. Og til þess að tækla þetta, þá þarftu þá þekkingu sem ég hef. Allt svo fallegt, allt svo sætt, allt svo sætt. Þá vil allt í henni það bara bítur í raskatið. Og þetta þekkjum við náttúrulega úr hérna úr þessu. Þetta er hérna sáttmálsörkin. Þetta er sem sagt undirstaðan undir veldi sem var á tímum Rómverja, sko. Þetta er svo fólk að segja að ég sé sturlaður, sko. Ég er bara að lesa bækur og rýna í söguna og heiminn, sko. Ég er ekki að búa, ég bjó ekki til þessa ork til dæmis. Ég get bara alveg satt. Ég kom ekki nálægt í að sjóða þetta saman. Og meira segja að ég get lofað ykkur því að ég kom ekki nálægt í að sjóða saman hina örkina, sko. Hvað var það helviti aftur?
komið vill segja það mér. Var örkin hinum megin. Já, hérna. Ég bjó þetta ekki til, sko. Veist, ég bara rannsaka það sem þetta pakk að gera, þessi sértrúa brjálæðingar, sko. Og hérna sko það verður að koma fram við þessa lækna og þetta vísindasamfélag sem í gangi, það þarf að koma fram við á eins og sértrúasöfnu, hættulegan sértrúasöfnu. Og ég farið í fortjaldið og tjaldbúðina, sko. Og þann power struktúr, sko. Það kemst nú enginn í gegnum krossinn nema að kunna þetta upp á 10. Gunnar stórmeistari kennir þetta mikill hörku, sko. Með hörku og kærleika. Það var gaman að læra þetta hjá Gunnari. Gunnar mjög góður kennari. Og hérna tjaldbúðin. Hérna örkin, sjáu þið. Allra heilagasta. Þegar Jesú var krossfestur, þá rofnaði fortjaldið. Og þá sáu menn blekkinguna, sko. Og hérna þetta sko vírusarnir og allt þetta. Þetta raun sama, sko, prestaklerkin sko, Kári og ráðherrarnir og fjölmiðlafólkið og þetta þessir farisear og fræðimenn. Og hérna, þeim munum nú hvernig fór fyrir þessum kalli sem að Jóna fara nú ekki að brenna mig. Að hérna, þegar einhver eins og ég kem og segi hvernig hlutinir eru. Að þetta box sem að gefur þetta vald raun bara prump. Þá bregðast þeir við með að brenna manneskuna. Og í raun má segja að ég hafi lent í ákveðnum, ekki alveg svona, en þið sjáu það að til þess að þá hafa fjölmiðlar forðast með eins og heitan eldinn, sko. Og þið sjáum mér sig á hérna kommentum hérna undir. Ég veit ekki hvort ég var að sína eitthvað persónuleg komment. 33.000 af þetta og dáður leiðendum. Þess að ákveðin hópur af hlustendum sem skilur þetta. En hérna síðan ef þið lesið kommentin undir, sko, þá bara þið veit ekkert hvað í gangi með neitt, sko. Hérna heimasíðan mín, axelpetur.is. Það er fullt af svona auka hérna. Hvað gerist með það? Já, svona. Og hérna ef þið viljið styðja mig í forsetaframboðinu. Og ég ætla að setja hérna stuðningslinkin minn frá Hoax inn. Það nú gaman að vinna meira í Hoax einhvern mann. Hvað er þetta að styrkja hérna? Það var svo gaman að fá ykkur með í all þessi verkefni mín. Hérna. Ég ætla að reyna að setja þetta inn. Hérna getið þið bara sett nafn. Eða þau þurfu ekki einu sem setja nafn, held ég. Setja bara uppæð 500.000. Nei, það er hámark 50.000. Svo setja bara eitthvað kort. Þið finnið eitthvað þar. Svo bara voila, peningurinn komið til mín. Og hérna ég veit ekki hvað ég ætla að reyna að gera meira í starfsemi í Víkingaflokkinn. Og ég ætla ekki að það verður ekkert gefið eftir með þessar samþykktir. Nú ef að það þá
ef þeir vil ekki skrá þetta eins og ég vil hafa þetta, þá skrá ég bara þetta ellendis eða nota bitcoin eða gera eitthvað annað bara. Ég ætla ekki að beygja mig undir, ég ætla ekki að láta fólki sem ég ætla að reka að segja mig hvernig ég á að gera þetta, sko. Það kemur ekkert ekki reyna. Og og ég hef náttúrulega líka sagt eins og það svolítið fyndið, sko. Er ég að segja, sko, að skattstjóri sé skipuleg glæpasamtök. Ég raukst upp það í smáatriðum, sko. Og og síðan eru þeir á skattstofur sem ég er að kritisera þannig heftalega. Þeir segja bara nei, þú getur ekkert skráð þetta. Þetta gengur ekkert. Þannig að þýsisunum að við búum í lígveldi, það er ég alveg að segja niður hérna bara. Ég var að vinna í garðinu, sko, bara þið vitið. Að ég beygði mig ekkert svona, sko. En ég hefði áhuga að gera miklu meira af öllu þessu, sko. Og svo er ég náttúrulega með þarna Víkingadóm. Það var Íslands. Ég hef líka fullt annað að gera heldur en að vera forseti, sko, en ef að menn vilja það, ef að menn vilja sjá ykkur leið út úr þessu, þá get ég alveg tekið þetta verkefni að mér, sko. Veit ekki hvort þið vitið að ég veit ekki hvort þið vitið að Nuremberg réttarhöldin voru tribunal, reyndar military tribunal. En eru sem sagt mjög athyglisvert framtak. International Tribunal for Natural Justice, það er natural law. Og eru þeir að taka mál fyrir, sko. Tala við vitni og að skrásetja allt og mjög athyglisvert starf. Og er það byrjar ekki verið heimasíða hjá þeim, hvernig er það? Halló? Ég var búin að, nei, á þetta fer ég á, þetta er önnur síða. Við finnum heimasíðan þeirra. Þetta að fá mig til að stilla þessu upp fyrir sig, þetta er allt sem að vitlaust í þann. En þetta mun ég hægt og sígandi þegar ég hef tíma og orku, þá mun ég sitta upp Víkingadóm með þessu sniði hérna. Og það reyndar fyrir hugsanlega styttast í það. Og þetta er mjög merkileg samsetning af fólki. Og ekki að ég er ekki sammála í að vera í skrúða andskotan, sko. Það er svo margir eflaust hugsa já, Axel, núna ertu í forsetaframboði, akkur ertu ekki í jakka? Axel, og sem hann haft samband við mig. Takk fyrir það, gaman að þið hafið. Það er fallegt af ykkur að hafa áhyggjur af mér. Já, Axel, nú getur ekki sagt þetta, sko. Nú ertu ekki í forsetaframboði, þá getur ekki sagt svona. Já, heyrðu, ertu ekki í jakkaföt, ertu að drekka pilsner? Axel, þú getur ekki gert svona ef þú ætlar að fara í forsetan. Nú, ég er að bjóða mig fram í forsetan, ekki einhverja dúkku, sko. Það er bara svona sem að ég er, sko. Að
Ég mun sita upp svona víkingadóm. Svo spurning með víkingasveit. Ég þarf að koma henni upp líka. Og maður þarf ekkert endilega að hamra á gamla systeminu, sko. Maður getur látið það bara að bylting er blekking, sko. Takk fyrir samt hugsunina, sko. En bylting er blekking. Takk eftir því að ég fer aldrei út fyrir lög og fer aldrei yfir í glæpastarfsemi. Margir hafa spurt, sko, af hverju getur þú bara alltaf talað, af hverju stoppaðir þig ekki? Það er að því ég hef nægjanlega laga þekkingu til þess að vita hvað ég er að segja, sko. Og í raun, það sem er svo merkilegt er að forsetinn er komin út fyrir lagaramann, sko. En þú þarft reyndar að vera svolítið mikið skapandi til þess að átta það á því, sko. En þannig að það er nú bara samsæriskenning en þá, en ég tel að þessi póstur forsetans hafi verið settur gegn mínu framboði. Það er mín kenning allavega. En ég stefni semst að því að vera með svona tribunal og fyrsta mál verður væntanlega að fara yfir hrunið, sko, og byrja að fá vitni sem að lentu í bönkunum og lentu í lögfræðingum og rukkuðu skriljónir á tíman. Mín hugmynd er með, sko, lögfræðinga sem hafa verið að ofrukka að þeir borgi 20-falt tilbaka til fórnarlamba sinna. Þeir segja sjálfur, sko, ef þú vogar að taka á mikið í virðisaukaskatt eða innskatt eða eitthvað skattaskatt, þá segja þeir þú þarf að borga 20-falt tilbaka. Þannig að það er tala sem þeir hafa notað sjálfur. Það er mjög mikilvægt að nota þeirra eigin fyrirbæri. En þetta verður sem sagt svona á þessu formi. Þegar ég er búin að komast í það og ég þarf að klára að vinna heilmikið betur í víkingaflokknum. Til dæmis voru nú einhverjir sem skráðu sig í flokkinn og ef þú vilt skráðu úr flokknum, sko, ef að þið viljið ekki vera inn á þessari skrá, það er einhver slatta fólki hérna inni, sko, og einhverju svona, já, ef þið vilja að ég kippi ykkur út, þá sendið þið bara tölvupóst á þetta og það stendur líka hérna, þannig að þetta er allt saman legit. En ein ástæða fyrir því menn að segja, víkingaflokkurinn, akkur er þetta þessu? Þú kemst aldrei með flokki fram og þú kemst aldrei þetta og aldrei hitt og bla bla bla. En núna sjáum við hvað er frábæðlega gott að hafa hann tilbúinn, sko. Það var alltaf planið. Og að, sko, til dæmis bara með þessu forsetaframboði, maður segir, hvernig þú er í forsetaframboði, þú átt ekki sjens, en ég bara, er að auka umræðu vettfang minn, sko. Þó að séu nokkur að mæla með því að skamma blaðamennina fyrir að fjalla mig, sko. Það er dauðasynd að fjalla Axel, sko. Munið það. Förum bara að brennum hann. Hver er að gefa honum plattform? Ertu að tala við mannin? Hvað meinar? Bara beint á bálið með hann. Ekkert að gefa honum neitt plattform, sko. Það kannistu þetta. Að elitan, þegar, sko, elitan er að kalla þig opinberlega núna villimann, eða villikonu, villimenn. Þeir eru villimenn, segir Kári. Þeir eru villimenn. Og Inga Stríðsklæbó segir, já, þið eru ekki þjóðin. Þið eru ekki þjóðin. Come on. Er það ekki að grínast í manni?
þetta ekki grín? Og þau eru að segja hérna, já, ef enginn er bólusettur, þá bara opnum við ekki landið. Fuck you, hvað meinar þú? Þú ert rekinn, bara piss off. Sko það sem gerðist í raun, það sem var að gerast, að sko kerfið fór allt saman á hausinn. Þið vitið að 2008, eftir hrunið 2008, það voru sett lög sem að gáfu bönkunum bara immunity. Þeir gátu bara gert hvað sem þeim sýndist eiginlega. Og allumis bankastofnun sem ég ætla ekki að nefna nafn og fleiri eflust. Þá sá ég viðtal við mann sem var í þessum bransa sko. Og og þeir sko banka gjaldkera glugginn, hann var smíðaður bara alveg í stærðinni sem þeir nota í eiturlega viðskiptunum. Peningarnir kom upp í einhverju stærðum, þannig þeir gátu bara sluppað sko eiturlega peningunum í gegnum. Hann var sko eitthvað óvenlega stór sko, menn voru að spyrja okkur svona stórt. Það sem að bjargaði sko likvidið fjármála streyminu í 2008-hruninu voru eiturlega peningar. Og og nú sjáum við það ógeð allt að hrynja. Afganistan það verið að reyna að fara með það fyrir stríðsglæpastól. Þannig að það ástæðan fyrir að var allt stoppa núna og allt frist, að það sko þessi glæpastarfsemi lenti í smá vandræðum sko. En þetta fólk er alveg kakala kú sko. Þetta gjörsamlega sturla fólk og þetta var bara eftir að versna sko. Þetta sem komast upp með meira, því meiri geðveiki. Og ef að þú eða þið, og sérstaklega þið sem eru kristin, ef að þið ekki bara 24/7 að styðja það sem ég að gera, þá fáið þið bara það sem þið skilið. Og verðið ykkur að góðu sko. Munið eftir elitinn, hún var alltaf vælandi yfir fólk, já það annað í Agenda 21 sko, að elitan vill ekki að þið séu að fara út í náttúruna sko, stjórnlaust. Og það náttúrulega hluta til með þetta sko. Náttúrulega þeir sem eru í databaseanum hjá Kára með eitthvað sko, eða bara einhver í ættinni sko. Það ekki að vera þú getur verið fullkomin og með fullkomin líf eitthvað svona, eða bara einhver í ættinni þinni hefur lent í einhverju eða eitthvað vesen eða verið með sjúkdóm eða eitthvað sko, að þá það bara öll fjölskyldan tekin út sko. Þannig að sko, og þessar sögur Kína, þar eru ég trúi ekki alveg sko. Ég trúi svona hluta til, ég trúi ekki alveg sko, að þetta sé svona slæmt í Kína eins og þið segja. Það er svo mikill stríðsáróður inn í því. En eflaust eins og með Falun Gong og þetta allt saman CIA operation sko. Og allar þessar myndir sem komu frá Kína, þær voru bara teknar upp á Kýpur eða einhverstaðar annars staðar í stúdíum sko. Ekkert að marka þér. Já, segir einn, frekar myndi ég deyja en að taka þetta Bill Gates bólefni, og það verður alveg í boði sko. Getur treyst mér með það. Þeir eru alveg boðið í fjöldagröfuna sko. En hérna kemur önnur spurning. Já, bylting er blekking, ég er búin að segja ykkur það. Hver þín skoðun á tengslum 5G og COVID-19? Sko, ég var kerfistjóri í Flensborgarskólanum, hefur verið í tölvu bransanum frá því 1984 sko, eða fyrr. Það var svona 79 cirka sem ég byrjaði með fyrstu svona Singlar Spectrum og BBC tölvur, alls konar dótari. Þannig ég verið lengi í þessum bransa. Og
sko náttúrulega bylgjur eru sko þetta hafa síma í vösum eða hafa við fyrir hausinn, ég hef aldrei haft síma við hausinn eða í vösum sko til dæmis þegar ég sitt í bíl og hendi alltaf símanum í mælaborðið og ég nota alltaf headset og hérna á heimilinu er þetta farið mjög vísindalega eftir þessu, það er ekkert enginn sem situr nálægt síma lengi en sko smá eðlisfræði í þessu að sko eins og með tónlist sko þú veist, ef þú kemur að bílskúr þar sem að hljómsveitar að æfa þá heyrur fyrst í bassanum búm, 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 búm og svo þegar þú kemur nær þá heyrur passa trommunni búm, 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 búm svo eftir sem þú kemur nær þá heyrur upp tónskalan sko, eða bylgjuskalan og hérna allar langbylgjur hérna eftirtektarvert að þegar BBC eða þegar útvarp byrjaði almennt í heiminum þá kom einmitt svona faraldur og þegar að radararnir voru settir í gang þá kom annar faraldur ég man ekki hver var hvað spænska veikin var annað að því sem var enda bandaríska veikin og líka tengd bóluefnum og hérna sko 1G, 2G, 3G og 4G eru lægri tíðni þeir eru að hækka tíðnina á þessu og sem segir að sko 3G tökum við það sem dæmi það nær miklu lengra sko en að því það er hægari tíðni þá nær hún ekki eins miklum upplýsingum per tíma og 5G að því það er komið svona hátt upp þá gæti það að vera betra ef þú færið örlítið lengra frá 5G þá hefur það engin áhrif á þig sko ef þú ert að fara miklu lengra til þess að losna við 3G bylgjunar en það er annar aspekt í þessu það er orkan alltaf hvað þú hleypir mikill orku í gegn sko það er bylgjan og orkan þessi tíðni þetta er kannski allt í lagi getur verið þreytandi í langa tíma eins og með woodpicker í Rússlandi, í Úkraínu eða í Tjernobyl en sko hitt er bara svona sko, alveg bara ef það kemur mikil orka þá kýlir það miklu harðar sko orkan hefur áhrif á kýlinguna en tíðnin hefur þú veist, svona eða svona, það er tíðnin og hérna sko þannig ég er ekki viss að 5G breytir neinu með þetta sko það er alveg rétt þegar þeir segja þetta er bara tíðni breyting upp sem skila mér hraða og það er alveg rétt þegar sko hins vegar er hernaðartækni sem að er notuð við crowd control beam það er bara svona bylgjur sko og það eru þessi möstur hérna sko þeir nota þetta er bara 5G hérna að þeir geta nota það til þess að valda gríðarlegri þetta nú hérna Ísland í dag þjóðhátíðin er öll komið með þetta og hérna sko það er alveg rétt að 5G þarf ekkert að vera skaðlegra heldur en 4G það er alveg hárrétt hins vegar fer 5G upp í þessa tíðni hérna 5G fer upp þannig að það er mögulegt að nota það sem hernaðartól og hérna og þú getur targetað sko mjög fullkomið framleitt hjá Rothschild landinu þetta er framleitt heima hjá þeim að sko
það er eitthvað sem að ég myndi hafa miklu meira áhyggjur að sko bara með ég get bara valið einhvern einstakling sko og þá get ég targetað hann sko og þeir þurfa nú kannski ekki að nota svona mikla orku þess að nota hér en þú getur tekið eitt heimili og byrja að sita sko svona bylgjur og að því að það er heimili sko þetta þarf að gerast mjög hratt sko þú ert að bregðast við einhverju ástandi einhverju lögreglu ástandi sko einhverjum uppreisnum eða eitthvað þannig að þú þarft að beita því mjög snöggt sko en hins vegar ef þú ert með heimili þá getur þú látað að vera að malla í langan tíma og þetta er það sem var talað um sem í sendiráðum í Kúp og eitthvað þá var talað um að þar hefði verið notað bylgjuvopn sko og það er athyglivert margir af þessum læknum sem hafa komið fram núna og eiga að vera allir að segja sannleikann sko þannig að við trúum engum nema lækninum góða Ron Paul það tekur alveg svakalega það tekur lengri tíma að hlusta á hann heldur en mig sko getið alveg staðfest það sko að sko þetta er þessar heat ray gun sko að þú getur stýrt þessu bara frá einhverju stjórnborði þú getur tekið fyrir eitthvað heimili kannski öldrunar heimili það sem að mikið af fólki er með mikla lífeyrissjóði eða Ponzi sjóðirnir Ponzi sjóðurinn skuldar þeim mikla peninga og þá er náttúrulega ekkert betra heldur en bara setja bylgjurnar í gang og beina þeim á elliheimilið og spara skriljónir í kostnað sko þannig að það er valid gagnrýni að það er verið að setja military grade equipment út borg og bí og lockdownið eru menn að segja að það er verið að setja þetta mikið upp á meðan á lockdowninu stendur og ég heyrði vitnað í veteran eða fyrirverandi hermann í Bandaríkjunum sem sagði, þetta sem er að gerast núna, þetta lockdown, þetta er bara nákvæmlega sama. Já, veitu, hvað viltu að ég svari live? Já, ok, ég skal taka þetta. Að fyrir ekki þau vinnur, það er svo mikið að gera í hausni hjá mér. Ég skal taka þennan punkt. Myndum á það ég verist vera að fara að gleyma því að þetta er mín skoðun á 5G að það er hægt að nota 5G sem vopn það er hægt að beita því þannig að skilst mér, ég hef ekki fengið ég þarf yfirleitt svona aðeins meira heldur en eina heimild sko og ég þarf að sjá það líka ganga upp í pattern sko að það er gaman að fá vísindarlega það er ekkert að tala við vísindamenn alltaf þegar mér allir sturlaðir sko að mér skilst að þetta beita á þessari tíðinni þá getur gert það þannig að þú hefur áhrif á súrefnisupptöku þess að þú getur haft áhrif á súrefnisatómin ég náttúrulega trúi ekki á atóm þannig að það er svolítið rétt að tala um það en semst, þú getur truflað súrefnið með ákveðnum bylgjum á þessari bylgjulengd og læknar hafa sagt sem geta verið kræsisleikarar í áttum á því en þeir hafa verið að segja sko að og það verið sem betur fer sko, þegar ég er að tala um lækna mafíuna þá er ég ekki, það er fullt af góðum læknum í gangi sko ég veist, það er þessu í kaþólsku kirkjunni ég var að sýna ykkur myndir áðun af rannsóknarréttinu sko
Það var fullt af fólki í kaþólsku kirkjunni að gera gott sem trúði alltaf að kirkjan væri góð og já, þeir eru bara að reyna að bjarga þeim frá eilífri glötun, sko. Þú veist. Og sko meira segja heyrði ég lækni vera að sammála mér. Hann sagði sko handverkamennir í læknastéttinni, þeir sem er svona skurðlæknar og eru vinna með höndunum, það er ekkert vandamál með þá. Þeir eru alveg með hausinn í lagi, sko. En það er þessi vaksín, þessi bóluefnin og þetta allt saman, sko. Það er algjört rugl og steypa, sko. Það er svona ákveðin afdeili af læknamafíunni sem er gjörð svona klikkaður, sko. Og lyflækningunum og öllu þessu drulli, sko. En þeir hafa sagt, sko, að einkennin séu meira eins og ef þið væri droppað á Mount Everest, sko. Hún er ekki að anda, sko. Og það stemmir við tækin, sko. Og þeir tala meira sér sko, að ef þú situr öndunarvél á þessi einkenni og þrýsting, sko, þá gerur stöðuna verri. Þannig að öndunarvélina sem verður að dæla og drepur fólk í raun. Og við takjum alltaf eftir því þegar Trump talar núna, það er búið að taka forsetis, hann er ekki að tala sem Pontus þegar hann er að tala COVID, sko. Það er ekki Pontus flaggið uppi. Það er, þetta er alveg ótrúlegt, sko. En þættinum hefur borið spurning. Gunnar í krossinum er ágætu vinur minn. Og hann hefur ég hef mikla fræðslu frá honum, reyndar þegar ég fór í krossin þá var ég komið með svona þjöppu af fræðslu, sko, biblíuskilningi áður. En þetta nokkur ár, 10 ár eða 5 ár eða svona 10 ára af predikunum frá Gunnari, þá bættist alveg gríðarlega mikið við skilning minn á biblíunni. Og líka þegar við vorum ágæti vinir þá höfum við rætt mál og ég ræði við hann enn, við erum þá stundum í sambandi. Og spurningin er, hver eru tengsl frímúrara við trúfélög? Það er, skal ég segja þér, það er sko, ef þú tekur frímúrara og kristnina og blandar því saman í pott, þá færðu síónisma. Og þeir sem er að stýra kirkjónum eru leiðtogarnir og svona aðeins niður stigan, valdastigan, það eru mest sæjónistar. Og þeir eru mikið í þessu New World Order kjaftaði, sko. Þeir eru það er mikil tengsl þarna á milli. Og ég geti nú örugglega bjóða mér svolítið háa gráðu ég myndi hoppa inn í frímúrarana. Ég myndi ekki byrja í 38, nei ég veit ekki hvað ég á að segja, 666 kannski, gráðu 666, nei ég veit það ekki. En þarna eru gríðarlega tengsl. En ég lít á það reyndar sem, sko, infiltration, og það eru sérst sæjónistar. Útvarpssaga er sæjónistastöð. Lögreglu embættin öll eru sæjónistar. Og og lömunaveikin í hinum kristnu er síónisminn. Og þá byggja þeir á Solstar, biblíunni eða biblíuskýringunum. Þar er mikið biblían er öll, sko, það sem að menn í þessum trúabransa segja, getur alveg treyst King James biblíunni. Það var ekki konungurinn
James sem skrifaði hana. Og þetta Unum Sanctum sem ég var að sýna ykkur áðan, að Biblíunum var breytt töluvert mikið til þess að það kæmist inn. Þetta Unum Sanctum, sko, þeir þurft að breyta útgáfum í Biblíunum töluvert til þess að koma þessu inn. Þannig að það þarf að lesa Biblíuna svolítið í gegnum, eins og Guðjón Stórmeistari segir, með svolítið lost in translation skilningi, og það þarf að lesa milli línan og allt það. Og í raun, eins og með þennan gaur hérna, sem ég kem alltaf aftur og aftur að, það er alveg sjálfsagt að minnast þessa góða manns, að Jesú, hann sagði náttúrulega að þeir sem að fylgja mér, gera það sem ég geri og meira, að þessi gaur er að gera nákvæmlega saman og Jesú var að gera. Og ég hef farið í það áður, ég ætla ekki að fara í það í dítali núna. Já, ég er ekki að tala fólk, sko. Hérna, ég ætla bara að útskýra það fyrir ykkur hérna. Finn ég ekki núna. Finn bara ekki núna. Já, finn þetta. Ég skal bara sýna ykkur þetta. Sko, kæru hlustendur, hlustið á hana, vinkonu okkar, Elinóru Roosevelt, sem er af elitunni. Hún er Illuminati. Illuminati þýðir bara upplýstur, sko. Og hún er sannarlega ein af þeim. Ég var að hafa tunglið hérna með. Já, þetta er stærra, flottara. Það var engin upplýsna á þessu. Sko, lefið svo aðeins að lesið þetta. Sko, great minds discuss ideas. Average minds discuss events. Small minds discuss people. Stórhugar fjalla hugmyndir eða heimspeki. Meðalhugar fjalla atburði. Hvað gerðist? Hvað gerðist þarna? Hvað er að gerast? Og minnstu hugarnir, sem Kári kallaði villimennirnir, þeir eru alltaf að tala fólk. Ég hef aldrei áhuga á því að tala fólk. Aldrei. Og hvað finnst þér Trump? Er hann góður maður eða vondur? Mér er alveg sama. Þegar þú ert að gagnrýna stríðsglæpi Bandaríkjamanna, ertu þá að hata Bush? Ertu þá Jesú hatari? Hatari Jesú? Hatari Bush? Og hatari hann? Nei. Mér er bara alveg, meiri segja embætti forseta Bandaríkjanna heitir POTUS, sko. Þess POTUS segir, það skiptir engu máli hver situr á klóstinu, sko. Breytir engu. Það er embættið sem er að tala, ekki hann, sko. Og þess vegna sjáðu allt núna, alla þessa blaðaumfjöllun og allt þetta mig bara, já, en Axel, hann er bara fíbl, hann er bara geðvíkur, það skiptir engu máli hver ég er eða hvaða geðhelsa mín eða hæfileika mín eða það skiptir engu máli. Ég er bara að ganga inn í POTUS og ég vil lifa sem mest í hugmyndum og hugmyndafræði. Til dæmis þetta hérna bara verkefni í hugmyndafræði, sko. Þetta snýst bara hugmyndafræði. Þetta verður ekkert með fólk að gera, þetta verður ekkert með atburð að gera, ekki neitt. Þetta er hrein hugmyndafræði sem ég er að vinna hérna.
Þessi stór, flott önnur. Það ég vil árétta þetta. Sko ef að þið eru hérna alltaf að horfa á þetta fólk, hún Katrín er nú alveg bara ómöguleg sko. Ég þekki Katrín ekki neitt, mér finnst hún bara, veist, það er örugglega gaman að vera í partíi með henni eða í skáklúbb eða briddsfélagi eða eitthvað, veist, ég hef ekkert á móti henni sem slíkri sko. Það er bara það sem, veist, Bjarni Ben, ég hef ekkert að, veist, ég hatast ekkert út í hann. Ég hef nú tekið hendina á blessuðum Guðjóni eða Guðna á Bessastöðum, hann er voða viðkunnarlegu kall. En það sem þau eru að gera er alveg svakalegt. Það er svakaleg glæpastarfsemi. Veist, akkur er íslensku þingmaður hérna hitta stórfyrirtæki og er bara á kafi í einhverjum Bilderbergfundum 11 sinnum. Og hvað er það? Þú sjáum við hérna álfélagin á aldrei borgað eitt skatt á Íslandi. Það er bara eitthvað tilviljun. Nei, það er planað á þessum fundum. Bilderberg hefur nánast verið lagður niður eftir að við samsæringar upp listum hans. Og nú er þetta komið í Atlantic Council. Atlantic Council á fyrirgefðu. Þeir eru komnir miklu meira hér sko. Hérna, það eru skrilljón svona stofnanir sem eru bara ákveð allt fyrir okkur. Það er bara hérna einhverjir Atlantic Council og Event 201 og Agenda 21 og UNESCO. Þetta leiðir alltaf bara ákveða hvernig þitt líf er og verður. Regions. Veist, Europe. Þetta liðir bara ákveða hvernig þitt líf verður sko. Þetta liðir bara ákveða hvort að þú lætur bólusetja börnin eða ekki. Þetta er fólki sem bara ákveða þetta allt. Experts. Þetta liðir er allt saman gjörsamlega keksruglað sko. Algjörlega steikt sko. Það er rosalega þetta er rosalega klárt fólk, ég skal alveg viðurkenna það, en gjörsamlega steikt sko. Og ef þið bara hlustið á þessu vídeo, þannig bara fólk að taka ákvarðanir, veist, já, við þurfum að hafa stjórn á social media, við þurfum að gera þetta og gera hitt, bara byrju, hver er þú? Það var nú eitthvað þar hérna stuðningsaðilarnir. Mest eftirtektavert er náttúrulega það er mest hérna var allt í einu bara barismamunni sem að borgaði Hunter skriljónur á mánuði fyrir að bora í nefið á sér. Þeir eru að leggja fram fullt af peningum í þetta sko. NATO, íslenska ríkisstjórnin. Þetta eru þessir NGO sem eru, veist, það þarf að taka á þessu liði sko. Og flestir sem eru í pólitíkinu í Íslandi eru í þessum ringjum sko. Og þetta er sko þvílík glæpastarfsemi. Það er hálfa verið nóg sko. Búrismo held ég að heiti. Þetta var eitthvað mér sko missa það var. Atlantic Council raked in funding from Hunter. Svo þetta er allt saman tengt saman hérna. Ég hefði kannski átt að fara í þennan bransa bara. Þeir hefðu kannski bara átt að borga mig fyrir að þegja. Þessi gallar, hver veit.
Hérna kemur spurning, trúa frímúrar ekki á Saturn? Þeir trúa alls konar vill. Þeir trúa alls konar vill. Sko, ég styð trúfrelsi. Þetta nú einn svona nýlegur hugmyndafræðingur frímúrarreglunar. Og og fleiri, það gríðarlega margir sem eru blandaðir saman hana. Sko, nú þurfum við að hlusta á Elinóru, sko. Já, meni, hattar þetta fólk í frímúrarna? Hattar frímúrarreglunar? Come on. Sko, í grundvallar atriðum þá styð ég trúfrelsi. Ég styð trúfrelsi frímúrara. Ég hef ekkert á móti frímúrarum. Bara ekki neitt. Hins vegar ég töluvert mikið á móti skipulagðri glæpastarfsemi. Það telli, sérstaklega ég veit ekki, ég sagði nú munið þegar hætt var að gefa út ávísanir. Það var eitthvað vont að gefa út ávísanir, sko. Þá sagði ég nú bara, já, þá eykst nú bara ofbeldisglæpirnir, sko, því að fólk í vandræðum getur ekkert reddað sig núna með einhverjum ávísunum, sko. Þá þurfa það bara að fara að berja eitthvað til þess að fá peninga. Sko, mér var alveg sama að einhver af þessum trúfélögum, þar með talið frímúrurum eða tæknókrötunum eða íslensku erfðagreiningu eða þessu samfélagi, sértrúarsafnið við Vatnsmýrina. Mér er alveg sama þótt að gera eitthvað aðeins, skilurðu. Þessum að þeir eru flestir með allt skattfrjálst, sko. Og til dæmis Hannes Hólmsteinn, hann er með bara svona sem dæmi að hann er með fræðasetur í Brasilíu, sko, sem er allt undan þegar skatt og allt svona. Og við vitum að Ríkisútvarpið í Efstaleiti var komið undir mikla gagnrýni fyrir að stunda skattaskjól, sko. Og þá var sett bara lögga yfir það, þakka neyri því og veist. En þegar að frímúrar rekjanlega, veist, það bara er á forsíðu Frímúrarafélags Íslands, sko. Og þeir eru með þarna hús við Bríðardún, það sem eru öndvegissúlunar, standa þar sikur megin við hörðina. Að þegar þeir eru komin með göng þannig yfir í lögreglustöðuna, meirihluti lögreglunar er í þessum sértrúarsöfni og sannarlega er, sko, bankastjóri staðista bankans í hruninu 2008 og hæstaréttardómari eru blóðbræður í frímúrarreglunni. Það sem að þeir eru búin að gera blóðsamning sinn á milli að verja hagsmuni hvers annars umfram alla aðra í heiminum. Og þegar að dómari dæmir í máli slíks banka að verðtryggingi sé lögleg þótt það sé greinilegt fyrir 5 ára krakka sem les þau lög og lögin neytendavernd að það stenst ekki. Þá hef ég svolítið vanda með frímúrarregluna að þeir eru búin að eyðileggja líf þúsunda Íslendinga. Og nú síðan eru þeir bara með allt saman réttakerfið sjálfur, sko. Til dæmis segjum að einhver kýlir þig og þú missir augað, segjum það, þú ert með eitt auga og þú komin í ilunati, að þá ferðu fyrir dómstóla og þeir dæma gaurins að greiða bætur, þá hirða þeir bætunar eða sektina, veist, þeir hirða allt. Þú fær ekki neitt, þeir fá allt, megnið, sko. Þannig að það er svolítið skrítið, sko. Þannig að já, ég er 99,99% viss að það eru göng á milli frímúrarhússins og lögreglustöðunar og Hverfisgötu.
og og þar viðbjóður í gangi, get ég lofað ykkur. Þannig að ég hef ekkert á móti það er margt mjög sniðugt í frímúrarreglunni, sko. Það er bara hellingur sniðugt þar, sko. Ég bara stundum velti fyrir mér hvort ég að vera með víkingaregluna, sko. Og þú veist, sko, ef þú ætlar að lækna ofbeldi með ofbeldi, þá ertu bara með ennþá meira ofbeldi. Og það er sá fyrsti sem að gerði þetta, að brjóta þennan vítaring, var Jesús, sko. Þess vegna er Jesús svona merkilegur, því að hann muniði þegar það voru handtakan í Getsemani, þá var Pétur bara dróð sverðið og bara, nú bara berjumst við og ætlaði að höggva þeim eyrað og allt svona. Það sagði svo, nei, rólegur, ekkert ofbeldi. Og þótt að hann vissi að hann væri að fara á krossinn, sko. Nú komni páskapredikunin aftur. Hvort sem að Jesú var til eða ekki, hvort að þú trúir honum ekki, það breytir engu. Hins vegar það sem að boðskapurinn er að ef þú ætlar að lækna ofbeldi með ofbeldi, þá er það hrein heimska. Og þannig virkar valdstjórnin á Íslandi til dæmis. Þeir ætla að lækna ofbeldi með ofbeldi, sko. Vald þýðir ofbeldi, valdstjórnin sem er ofbeldisstjórnin. Þannig að þeir hámarka heimskuna, sko. Og þú getur bara tekið svona einfald dæmi líka. Ég meina, ef ég lendi í því að brenna mig á eldavél, neða segjum bara á varðeldi, það er varðeldur úti, og ég er eitthvað að sita svona sykurpúða, grilla pils og eitthvað svo dettur hann og ég sita hendan í og ég brenni mig og bara áts. Þá kemur eitthvað með gastaki bara, bara að lækna hendina, já, við tökum bara eld út með eldi, sko. Tökum illt út með illu, læknum brunasár með eldi. Og maður bara, já, ertu læknir? Líkaminn er að reyna að hreinsa eitur og detoxa. Já, bara gefa henni eiturpillur til að lækna eitur hreinsun líkamanns. Og svo hitar líkaminn, sko, eða líkaminn lendir ykkur á vandræðum með að losa toxic, eins og þess, ef þú borðar eitthvað eitra, þá ælir líkaminn strax út, sko. Þegar hann bara finnur strax bara, þetta er bara eitthvað ógeð, sko. Og sama er með hita, sko. Þegar líkaminn er að reyna að gera vinnuna, sko, hreinsa líkamann, þá sitar hann hitan alveg upp á allir valdi, sko. Og þá koma læknarnir, já, bara slá niður hitan, sem bara getur drepið fólk, sko. Og þeir eru alveg sturlaðir, sko. Og þá er ég náttúrulega ekki að tala um alla lækna, sko. Ég er að tala um þessa hugmyndafræði sem þeir vinna eftir, flestir þeirra. Sérstaklega eiturlæknarnir. Þetta er hlutir sem ég mun líka breyta. Sko, við erum undir Rockefeller læknakerfi, ég fjallaði um það. Og það er hannað til þess að setja þjóðir á hausinn. Það virðist ganga mjög vel. Þetta læknakerfi sem er í gangi er vonlaust að halda úti, sko. Og sérstaklega núna með öllum þessum með bóluefni. Ef að þau er alveg örugg, af hverju tekur engin ábyrgð á því? Læknarnir taka enga ábyrgð á bóluefnum. Framleiðandinn tekur enga ábyrgð. Af hverju? Þú veist, þetta er bara rugl, sko. En já, hvað er ég búin að tala bladra lengi? Betur hvernig að byrja í 9. Á 3 tímar, þetta er komið. Eru þið með eitthvað spurning? Bíða smá. Það er delay, sko. Það er alveg 10, 12, 15 sekundur, sko. Vá, ég er búin að fara yfir rosalega mikið í kvöld. Ég ætla að hafa þetta alveg svakalega stutt, eitthvað. Það er sem sagt eitthvað misjafnast hjá mér.
En hérna, já, ef að einhver vill vera kosningastjóri, þá það svakalega vel þegið, sko. Já, ég þarf náttúrulega að plugga eins. Hvað að mér? Hvað að mér? Ég setti hérna hendi í smá mörk, sko. Að hérna, þetta heitir náttúrulega Giga hjá mér. Þetta Giga. Gerum Ísland gott aftur. Giga. Þetta Gigabólur. Já, ég lokaðar inn hérna, já. Ok, view in store. Ok. Já, ég sá David Icke. Ég sá kallinn. Hann hérna, það ég að sýna ykkur allt hérna bókaldi á mér. Það var nú ekki hugmyndin, sko. Hérna komið búð sem ég geti fengið bóli og já, en það eftir að finna út úr húunum, sko. Ég skellti í hérna eitt ból svona. Þetta límmiðir endar. Límmiðar, bollar. Ég veit ekki, þessi var eitthvað rauður, ég skil ekki því. Hérna bólinnir. Og hérna, já, hérna límmiði. Sticker. Þannig að þið viljið kíkja á það. Skiptum búð hérna. Svo ég með aðra búð hérna, svona fyrir ykkur sem hafi gaman að mér og vilja fylgjast með því sem ég að gera. Það með 2 aðra búðir. Þessi heitir Crazyver. Þetta allt saman mín hönnun. Þetta logo og allir þessi bólir eru svona hálfgerðir klippart, sko. Ég náttúrulega mjög upptekinn af Crazy. Það alltaf verið að segja ég sé Crazy, þannig að það hefur verið stór hluti af mínu lífi. Crazy. Það veist, það verið að stríða mér, þá tek ég það bara út í sköpuninni. Ef það verið að kasta skít í mann, þá nota maður það bara sem áburð. Ekki þannig sem maður gerir þetta. Hvernig myndið þið vilja gera þetta? Hérna ein búð enn. Hún heitir Spaceware. Það nokkur svolítið flottir hérna, sko. Svona diagrams. Allt hannað af mér. Allt æðislega flott. Ég sitt kannski eitthvað að linka undir liveið. Gæti bara alveg verið. En hérna allavega þá þetta mjög gaman. Sita undir liveið, það kannski bara ljómandi góð hugmynd. Yes. Já, það bara búið að vera áhorf í allt kvöld. Takk fyrir það. En já, ef við tölum aðeins meira frambóð, ég fengi mjög góð viðbrögð. Alveg bara miklu betri heldur en ég átti von á. Og miklu meira fólki bara, já, heyrðu, hvar á ég að skrifa, segirðu? Það bara, það komur óvart, sko. Ég var bara þakkláttur fyrir það. Og hérna þannig að þetta allt saman ljómandi, sko. En sko, það væri rosalega gott fyrir mig að koma ákveðnum hlutum í meira form. Eins og það væri eitthvað til að vera með mér eða vera í víkingaflokknum, sko. Að byrja fundi, veist, svona flokkstarf og eitthvað svona og ef eitthvað vildi vera kosningastjóri í forsetakosningunum, þá er það æðislegt, sko. Eitthvað svona til þess að halda utan um þessar undirskriftir og eða, veist, bara. En ég kemst nú sennilega langleiðina bara sjálfur á þessu, sko. Ég nú svo duglegur, sko.
Ég klára mig alveg sko. Ég get alveg dottið í það að ég myndi ná forseta sko. Bara einn sko. Ég það öflugur. Og sérstaklega af því að ég á sóknarleik hjá hinum kristnu. Fyrsta leið ég búin að vera í þeim bransa í 100.000 ár, þannig það ekki mjög margaðar. Og þeir eru svona, það engin hópur sem að fílar Axel, það geti alveg bókað það. Að kristnir hafa nú verið svona alltaf, ég á rosa mikið að verið í þessum kirkjum í 100.000 ár. En á rosalega mikið að vinum í kirkjónum og alltaf þakkláttur fyrir þær. En það hefur verið svolítið skoðanamunur. Eða svona, það hafa ekki allir verið sammála túlkunum mínum á Biblíunni og söguskýringum í kringu það. Og þannig að það hefur verið eins og það er. Já, Pálmi Einarsson, ég var búinn að hugsa það. Hver þetta það ég? Ef að Pálmi vill koma, hann er ráðinn strax. Hann er líka einn af þeim sem ég vill fá sem ráðherra. Þannig að hann myndi fá bara núna í júní, myndi hann vera ráðherra. Þannig að tilnefning Pála, ef eitthvað vill setja sig í samband við Pálma, þá, eða Pálmi, ef hann er til í þetta að tala við mig. Hann er ekkert að gera hjá neinum, þannig. En þau hjónin eru alveg frábær. Ég ber rosa mikla virðingu fyrir Pálma og Oddný. Þau eru algjöru snillingar sko. Og en já, í kristnu kirkjunum þá hafa menn svona út af ákveðnum málefnum ekki fíla mig sko, ekki verið svona alveg á minni línu. En núna þegar þeir sjá merki dýrsins, þá allt í einu meikar það meira sens hvað ég verið að segja. Þannig að ég á von á gríðarlegum stuðningi frá kristnageiranum og fagna því allavega. Og þó ekki sé nema bara með það markmið að stoppa merki dýrsins. Og menn hafa nú séð það, ég er nú lungin í að finna alls konar leiðir. Hérna er eitt verkefni sem ég er með, sem heitir Scigoat, og ég er búinn að skrá hérna scigoat.is. Og þetta ég mun fara í þetta verkefni líka fljótlega. Ég farið í þetta áður sko, og það var reyndar sko, ég var að hlusta á hann Santos í dag og hann var að tala um fæðingavottorðin sko, birth certificate, hann var að fara yfir þau sko og ætti með þessar áras auglýsingar alltaf. Hlustum bara aðeins á. Bara leif ykkur að hlusta á Santos hérna. Og fá þér hljóðið líka. Very, very dark history of the system that we live in. We live in a system, and there are people who are very powerful in this world. This papal bull, it's in the vault. Successor Pope did what they did to the Knights Templar. Þessi guður, þetta er eina af þeim bestu í bransanum. Þetta er tjaldbúðin. Þetta er rosalega gaman að hitta hann. Hann var að votta í hófi. Þessi guður er algjörsnillingur. Trustee, executor og beneficiary. Og hann var að fara yfir sko fæðingavottorðin sko. Og who have that land, therefore they can do. Nú er hérna í lokin, þá byrjar hann að tala um fæðingavottorðin.
.com or .org, whatever, you'll find it, and go down why. I'll just finish off with this really quickly. 3 forms of law in the court. When you go to court, the magistrate... Já, ok. Þetta er alveg rosalega flott gaur, ég verði að hlusta á hann. Þegar ég var búin að tala, eða þegar ég var búin að hlusta á hann í dag, og hann var að tala um fæðingarvottorðin, sko, þá fekk ég alltaf eins og hugmynd að gefa út Zygote-vottorð. Og sko, afmælisdagurinn minn er 17. mars. Zygote-dagurinn minn er 17. júní. Þannig að ég ætla að búa til fæðingarvottorð fyrir mig. Eða getnaðarvottorð var það nú sennilega. Og ég ætla að sita inn á Zygote þarna reiknivél. Og einhvern veginn þegar ég hef ekkert að gera. Gaman að vera Axel. Það var einhverja sumir að vera gamlir og eitthvað, hvað ætlar að gera, það ætlar að fara í golf eða ég er með sko verkefni næstu 100 árin sko. Það er alveg nóg að gera hjá mér. Þannig að ég ætla að byggja upp þennan Zygote líka. Það er töluvert mikið lögfræði hérna líka. Og það kemur fram hérna í stjórnarskránni minni hér. Þetta er nú allt saman tengt. Að líf hefst við Zygote getnað. Og sjá það er ekkert minnst á réttindi hérna neins staðar. Það er gefum nú eitt var að gera svona mím í dag. Því fyrir ekki að það var einhver fyrir ekki að mér að sést eitthvað í einhver skilaboð eitthvað. Fyrir ekki að með það. Hérna er sá sem krefst réttinda hefur tapað sjálfum sér. Þetta er eftir mig. Og þessna tala ég ekki um réttindi. Ég tala bara um eign. Það er annað sem að ég mun koma fram núna í forsetaframboðinu á mér sem mun gefa mér mikinn stuðning er að ég mun allir sem eru með lóðaleigu, þú veist, húsin þeirra standa á leigðum lóðum, ég mun sem forseti koma því í framkvæmd að það verði allt saman eignalóðir og land eins og hálendið fleira slíkt og allir ríkislönd mun ég skipta á milli Íslendinga, þannig að allir eiga sína 2 hektara formlega og þetta er náttúrulega eitthvað sem að erfitt er að skýra á stuttum tíma og best er að útskýra hluti með að bara gera þá og sko það er þetta tala ég nú þetta reyndi ég nú að útskýra fyrir þeim Framsóknarmönnunum einu sinni. Það var ein kona sem skildi hvað ég var að segja. Dugleg kona. Og hún var í framboði, þess að hún var búin að ná kjöri í eitthvað. Og hún fór síðan að taka upp mína pælingu sko. Og þá var hún bara, hún var tekin út bara með stælum sko. Með látum sko. Það er hættulegt að vera nálægt Axelstundum. En það er til fyrirbæri sem heitir Maslow hierarchy of needs. Og til þess að átta sig á því sko þetta er mjög auðvelt. Þú veist, fátækt er notuð sem stjórntæki.
og það kemur mér þess að fram í ritunum hjá þeim sem að djöflast í okkur. En sko það sem að markmið mitt með auðlindadreifingunum í Víkingaflokknum, sjávarútvegsmál og orkumál hérna, að þetta hugmyndin að þetta dugi fyrir þessu hérna, sko. Að það enginn sem að þarf að skorta hér, af því það sko, það nóg til að verðmætum, sko, það enginn skortur á því. Það eru bara mafíur sem heyrðu allt, sko. Það vandamálið. Og hérna, ég veit ekki hvort þið munið eftir, það var ég var einu sinni heildsali og var í heildsalafélaginu, félagi heildsala. Og það var rétt áður en að sem ég byrjaði þeim bransa. Það var bara korter eftir að ég byrjaði þeim bransa, þá byrjuðu allir stórmarkaðanir að flytja bara beint inn og þeir köttuðu út bara heildsalan á einni nóttu, sko. Af því að heildsalar voru eiginlega barn síns tíma svolítið. Þeir voru sem sagt, það var allt í höftum og það þurfti að fá leyfi til þess að flytja inn og við erum sennilega að fara inn í þessa tíma aftur. Að það var rosalegt mál, sko. Síðan bara leið og losuð voru höft, þá sögðu stórmarkaðinni bara og stóru verslan, það bara fuck you, sko, við bara þurfum enga heildsala lengur, við flytjum bara beint inn. Og þá náttúrulega droppuðu vöruverð og miklu meiri hagnaður og allir ánægðir og það ennþá þannig í dag, sko. Og það raun það sama og ég að tala með skattana, sko. Að sko verðmætin fara ekkert, sko. Veist, það verið að hræða náttúrulega þessar hugmyndir mínar, það verið mikil hræðslu áráður á móti þeim. Ef gera það sem Axel segir, þá bara endar heimurinn, sko. Veist, og allt það. Að í raun eru þessar hugmyndir hérna hugsaðar þannig að það bara sniðgang, eða það cut out the middlemen, sko. Ef við kippum út heildsalanum, sko. Sem þýðir að sko fólk bara með, sko, þeir eru að tala universal basic income, sko, en þá það þannig að sko þessi stjórnmálamenn með skriljónur á mánuði og lífeyrissjóðunum og allt þetta drullu pakk, sko, þessi þjófar og þessi mafía, þeir bara taka allt sér til sín í svona einhverja sjóði og síðan það bara að gefa einhverja svona ölmusu, sko, já, svona universal basic income, sko. Skilur, þá verið að gefa af einhverju sem þú áttir hún sjálfur. Og þar þetta að vísa í söguna Jakob og Esau. Þetta svona svipa dæmi og með það. Og bara, þú veist, þetta svo, þú átt kannski einhver frændiðin skriljónamæringur, sko, og þú ert eini erfingin, sko. Og þú ert búin að erfa alveg bara auðæfi, sko. En lögfræðingurinn ekkert að hafa fyrir því að segja þér það, sko. Þannig að hann hirðir allan arðinn af því sem þú átt. Og þegar hann er svo góður við þá gefur hann þér svona vasapenning. Þannig að hann finnur blóð til skildunum því að hann var svona að sjá þetta fyrir frændaðinn, sko. En hann segir aldrei að þú erðir auðafið, sko. Og hirðir allan hagnaðinn. Og það það sama sem í gangi á Íslandi, sko. Að danska elitan spurriði Guðna fullu nafni, hvað hann heitir fullu nafni og spurriði alla forseta íslensku alla íslensku forsetana, spurriði á akkur þeir fóru til Kaupmannahafnarhallar og settu skjöld sinn þar á vegginn. Vigdís gerði það, Ólafur Ragnarsson gerði það og ég reikna með að Guðni hafi gert það líka. Þetta eru Danir, sko. Þeir eru engin víkingar, sko. Og ég sem sagt bara að leggja fram raunveruleikann og raunverulega lausnir, sko, án þess að allt fari í einhverja byltingu og vitleysu og heimsku, sko, nema þótt að forseti Íslands og valdstjórnin, þessi Buldiberg farar á þetta lið og lögreglu
ríkið á Íslandi hafi verið að hóta mér hérna ef að þú verður forseti og ætlar að vera með fara að gera eitthvað þá bara rænum við völdunum. Þeir eru að segja það bara. Það er svolítið skemmtilegt að sjá hvernig það spilast út. Það er reyndar ekki skemmtilegt að ég brendur á báli sko. Það er nú ekki alveg það sem ég er að leita eftir sko. En það er kannski til lækningu við því og bara læknar bruna sárin með loksuðutæki. Rekum illt út með illu. Hugsuninn sko. Það var hérna það sem að Jesú fyrst í mannkynssögunni var að Jesú sem sagði nei þú læknar ekki brunasár með eldi sko. Nú nota smysl sko sem er fyrirgefningin. Þannig að ég mun alltaf fylgja þessum þegar ég verð forseti þá mun ég alltaf fylgja öllu þessu sko og halda krossinum í fánanum. Ég ætla reyndar aðeins að breyta fánanum að setja skjöld í hann, víkingaskjöldin þannig að menn átti sjá því að þetta er víkingaríki ríki er hugarástand. Nú svo ef allt þrýtur þá er hérna náttúrulega til laust sko sýningur hérna. Það er hérna Ásgardia. Þeir stálu hérna frá Íslendingum, Ásgarður. The Space Nation. Við getum náttúrulega gert þetta bara. Við getum bara verið með Space Nation sko. Hlustum á það hérna. We do it every day. Asgardia is a country with a population of more than 1 million people from more than 200 countries on Earth. Asgardia gives everyone equal opportunities, no matter what their earthly status is. It is possible to create and live in the future right now. Are you ready? Forward progress is the solution to the entire human race. Our mission is to breach new horizons. In Asgardia, there is no limit to the universe of Asgardia. Asgardia is nation. One. Asgardia. We are creating the future. The future. The future. Þeir eru konum með hérna þjóðsöng. Þetta er stofnandinn hérna. Já, shit, ég má ekki spila þetta, það verður allt brjálað í YouTube-inu. This is for educational purpose. Fucking fuck. Akkur er hérna fjölmiðla nefnd ekki að passa þetta, maður getur ekki nýtt hérna tjáningarfrelsi sitt einu sinni. Þið skoðu þetta bara sjálf. Þannig að ef allt þrýtur sko, þá bara gerum við þetta sko. Víkinga. The Space Nation. There is no taxes. Það er nú eitt með hérna skattaskjól. Hann var með peninga í skattaskjóli. Nei. Hann bara nýtti sér það sem að er löglegt sko. Það er bara önnur lönd bjóða lægri skatta. Það er eins og hérna einhver verslun sem að hérna er með útsölu sko. Þú fær bara verslar á útsölu, kannski 50% afsláttur. Svo kemur bara hérna í fréttunum. Já, hérna Pétur Axelsson hérna rændi 50% af vörunum sem hann keypti á útsölu. Nú, þetta er þeir að gera við þessa menn sem að nýttu sér fullkomlega löglega leiðir sko. Það var alltaf, já, nei, þú ert bara skattaskjólari. Já, nei, ég var bara skatta útsölu. Já, nei, þú ert bara glæpamaður. Þú ert sko skattaskjólari. Já. Og hérna er það allar hérna kellingarnir sem er að kaupa útsölum það er allar hérna útsöluskjóli. Þetta er svona útsöluskjól. Það er bara, já, það verður bara taka á þessum útsöluskjólum sko.
fólk bara að kaupa vörur með afslætti. Ég meina, af hverju þarf fólk þá ekki að borga fullan virðisaukaskatt, sko? Það er kannski eitthvað sem kostar 100 krónur og nú kostar 50 krónur. Það þýðir að, sko, að í staðan fyrir 20 krónur þá er vaskurinn orðinn 10 krónur. Þarf þá ekki skatturinn að senda reikning á þann sem vesla, þetta er valstjórnin. Hún er gjörsamlega klikuð. Og þessna þegar ég verð forseti, þá er bara fyrsta símtali, heyrðu, you're fired, you fucking asshole. Bara ég rek alla þessa fávita eins og það leggja sig. Og ég ætla að reyna að ganga svo langt að reka alla bara alveg hún í rót, sko. Ég get ekki rekið þingið, ég áttam á því. En ég get rekið næstu alla embættismennina. Ég get rekið alla dómarana. Og ég mun láta reyna á það að afturkalla undirskrift á lögum. Hægri vinstri. Og náttúrulega ef að víkingaflokkurinn nær ekki þingunu, þá bara legg ég fram frumvörpin sjálfur. Alveg hægri vinstri. Eitt sem ég ætla að gera allir, ég ætla að fá eitthvað svona góða snilling til þess að vera hagstofustjóri til dæmis. Og þið vitið að verðtryggingin, hún hefur alltaf hækkað í bara 100.000 ár, hún har aldrei farið niður af því að þeir skipta bara út. Þegar olíuverð fer niður þá bara já, hörðu, það er nú kannski ástæða til að taka olíuna út úr verðtrygginga útreikningunum núna. Sem að þýðir sko að ef það eitthvað lækkar þá bara kippaður þið út úr verðtryggingunni. Og þegar ég er orðinn forseti og ég er búin að koma aðila þarna inn fyrir Íslendinga, þá mun ég taka allar skuldar Íslendinga niður á 12 mánuðum. Bara með því að reikna verðtrygginguna. Rétt. Þá er það þannig að eitthvað hækkar, þá bara hendum við út úr verðtryggingagrunnum. Og allt sem lækkar, við setjum það inn. Og það tekur ekki nema 6-12 mánuði, bara þá er allar skuldir landsmanna komin á 0. Bara end of story. Þetta er svona svipað á greiðsluverkfalli, sko. Þetta er bara hluti sem virka, eru fullkomlega löglegir. Eina sem þarf er stuðningur frá villimannunum, sko. Sem að Kári kalla villimenn, sko. Og ég kalla gólem. Það er reyndar að pínu skeri að ég skil elitina, sko. Ég skil alveg elitina að hún sér ykkur sem algjöra, sem húsdýr, sko. Ég skil það alveg. Ég sé alveg hvað er. En ég er ekki sammálaðum, sko, því að þeir hérna, þetta er eins og alifuglabóndinn sem er búin að kippa flugfjörunum úr gæsunum og svo kemur ykkur að frelsa gæsinnar. Að þá segir maður, ég sjá að það get ekki flogið einu sinni þessi fuglar. Hvað er þetta að meina? Það er því að þú kipti fjörunum út, sko. Þannig að þú veist, skilur. Hörru, ég ætla að mæla með hérna, vini mínum, Stefáni Mölju. Við erum sammála margt, hann er heimspekingur, en alveg rosalega ósammála annað. Ég bara, þú veist, stundum er ég bara, come on, Stefán, stop, sko. En það eru 2 bækur sem ég lesið frá honum, hlustarlesið. Það er hérna Universal Preferable Behaviors og Human Ownership. Þið farið bara hérna inn hérna og þið farið hérna að read online. Þá er bara hljóðbókin hérna. The Handbook of Human Ownership. A Manual for New Tax Farmers. Hey, seriously. Congratulations on your new political post. If you're reading this, it means that you have ascended to the highest levels of government. Ég ætla að fara to the highest levels. Ég ætla að fylgja þessari bók, sko. Ég ætla algjörlega að berja úr ykkur hverja einastu skattakrónu sem ég get komist yfir. Nei. Ég ætla að taka þessa bók hérna og snúðun á haus, sko. Þessna er, sko, þegar þeir eru að segja Axel ætla bara að vera einræðisherra, þá er þetta bara ekki að lesa stefnuskrána. Ég ætla bara að vera óvalda herra, veist með að setja þetta allt saman í hendurnar á fólkinu, sko, þá bara er engin völd til þess að brasast með, sko. Þetta er allt saman bara í ykkar höndum. Þið eru bara sjálfsvalda með allt sem er í gangi. Man hérna Dalalíf, munið þið það?
Ég hef ekki fundið vídeóið, meni þegar þeir hleyptu fuglunum út. Þannig að biðja hann hérna Þorberg, heitir hann ekki Þorbergur, hvað heitir hann? Þráin Bertilsson, já. Það með ég tala við Þráin eða þekki hann, biðja hann að leyfa mér að nota hérna alifugla sketsinn, hann var alveg snill, sko. Dalalíf. Fuglarnir. Ég fjallaði með þetta í smáatriðum annars staðar. Nei, þetta var alveg í vitleysu. En munið hérna, er eitthvað vídeo hérna? Það var sko vídeo það sem hleyptu út öllum alifuglunum sko. Það að leyfa fuglunum að þess að fljúa og hérna að þess að viðra fuglana sko. Og Þráin Bertilsson, já. Við tala við hann og byrja hann að senda mér þessa klippu. Að sko það er náttúrulega var búið að taka alla flugfjæðarnar úr þessum alifuglum og þeir kunna ekkert að lifa í náttúrunni sko. Og þannig eru þið svolítið. Þú veist, skólakerfið hérna, já. Þetta eru þið sko. Þið eru bara búin að vera föst inn í þessu konstrukti sko. Og hérna fyrir ekki að ég er að hlæja þér, fyrir ekki að það er illa gert sko. Það er mjög illa gert. Þú hvað var þetta myndina? Hérna sko ég átta mig alveg á því að það sem ég er að tala er eins og að hleypa alifuglunum út sko. Þú veist, þið hafið bara engan grunn skilning eða til þess að hugsa svona hugsanir sko. Þú veist, þið fáið bara að hlusta mig núna sko, þið fáið bara verk í hausinn, bara hvað meinaru maður? Hvað meinaru? Ha? Bara einhver ormar út á hvað meinaru? Þú veist, þessi fuglar hérna bara eru bara what? Þú veist, ég er búin að fjalla þetta reyndar. Og þess vegna vill ég hafa lundamerki í þjóðfánanum eða í skjaldarmerkinu og táknum lundan og hvernig hann bjarga sig bara. Lundi. Það er að gera puffin. Google skilur ekkert svona lundi sko. Veist, þessir hérna kallar, þetta eru fuglar og þetta eru fuglar. Skilur það, það er bæði fuglar. En hérna, þessir kunna bjarga sér. Þessir fuglar eru sjálfs valda. Og hérna, þetta geti verið flott skjaldarmerki, sko. Veist það, bara droppa í sjóinn, bara éta og bara hafa það gott, sko. Þessir hérna lifa í helvíti, sko. Veist, vaðandi í skítnum upp úr hver öðrum, allir fárveikir á hormonalifjum og bólusetti til anskotans og þú veist, ég er miklu spenntar að vera hérna sko. Þetta er miklu meira gaman. Þannig að sko reynda að útskýra fyrir svona fugli. Hvað meinar þau? Hvernig gerur þetta? Já, ég bara flýg hérna. Já, ég get ekkert flogið. Nei, það er búið að kippa úr þeir flugfæðarna. Það þarf að laga það tekur mjög langan tíma. Þannig að við sjáum hérna í fjallinu þetta í smátum og á þessari hugsun er mín hugmyndafræði byggð sko. Vísa aftur í myndbönd, ég tók þetta fyrir alveg margra klukkutíma myndböndum. Þannig að náttúrulega í þessum talentstakki sem að hérna situr og er að tala við þig, þá er gríðalega, það er mörg þúsund klukkutíma að vinna sem liggur hérna baki. Já, þetta er ekki bara eitthvað svona YouTube myndband sem þú ert að horfa á, eitthvað bara hvað við erum við YouTube svona, veist. Ertu alifugl, ertu gólem, veist, come on. Viltu lifa svona? Agenda 21. Veist, þetta er allt saman tippað meira og minna. Dugg. Veist, eða viltu lifa svona? Ég er miklu spenntari fyrir þessu. Þetta er hvað að síða þetta. Þetta er alvöru.
þetta alveg líf, sko. Ég var að tala við konuna þessum glæpi og dóma og svona. Hún rosalega klár, kona mín. Og ég var eitthvað að hugsa þetta í morgun. Hugsanir mínar eru á furðulegustu tímum. Og ég var að velta fyrir mig, sko, hvernig leysir maður svona, það sem að bara tveir vitleysingar bara gefa ekkert eftir, sko. Það er bara járn í járn, sko. Og þá einhvern veginn lausnir hefur bara einvígi. Við bara opnum á einvígin aftur. Ef að menn geta ekkert komið sér saman, þá bara setjum við djúvel. Og þá bara leysist málið. Það bara viðurkennd aðferð til að leysa svona ágreining. Þess að konur voru djúvel. Töpum öllum konunum á einni viku að við setjum þetta í gang. Alla brjálaðar. Alla kellingar, skiluðu. Alla kellingar eru gjörsamlega brjálaðar. Flestir vita ekki hvað orðið kelling þýðir einu sinni. Hvað meira? Ertu á móti konum? Spurði Eleanor Roosevelt. Þetta eitthvað flókið djúvel. Þá bara til þess að leysa það, erfiðustu málin, þar sem að menn bara vilja ekkert gefa eftir. Það var bara djúvel. Málið leyst, málið dött. Þannig að það eru til einfaldar lausnir og öllu. En ég þakka fyrir kvöld. Nefnir séum með einhverjar neyðar spurningar á síðustu mínútum. Og já, býtum við. Er sambandi við bóluefni. Já, ég náttúrulega minntist aðeins á það áðan, sko. Þetta þessar 100% öruggu bóluefni, sko. Þú greiðir bætunar, sko. Læknirinn greiðir ekki neitt, hjúkrunarkonan greiðir ekki neitt, framleiðandinn greiðir ekki neitt, heldur þetta þú sem borgar tjónið. Nú eru menn að segja bara, 300 milljónir í kosningu, við höfum ekkert efna á því, en þú hefur efna á þessu. Fyrir utan það náttúrulega þess að 3 stúlkur eru alveg í klessu, sko. Það veist, ekki vera fáviti. Það alveg óþarfi. Nóg til að þeim. Engin skortur á heimskingjum, sko. Ég eru þið veika eftir að fengu kosningarétt. Já, alltaf komið fram þýsis að ef þið skrifið undir meðmælalista fyrir Axel Pétur þá fáið þið COVID-veiru. Allir Kári takið þennan lista og setja hann inn í greiningatölvuna hjá sér. Ég veit ekki, það getur svo sem alveg verið. En það eru víkingar, þið veitir að hverju allir voru svona hræddir við víkinga. Þeir voru búin að sætta sig við að dreipast. Þeir vissu það að þeir færu beint í áskarð. Eða þannig. Þeir hafðu engar ágjörði að deyja. Og sama með kristna. Þarna eftir þeir verið að kasta þeim fyrir ljónin og allt þetta, sko. Þeir hafðu engar ágjörði, fóru bara beint til himna. Og ég held reyndar að víkingar séu rót frá Jesú, sko. Eða semst að víkingapælingin byggir á boðskap Jesú að vissu leyti, sko. Og og sumir hafa sagt að Ísland þýðir Jesúsland. Já, þú meina konurnar eru veik, kellingarnar eru veikar eftir að fengu kosningarétt, já, ok. En þegar ég tala um kellingar þá er ég ekki endilega að tala um konur. Það er ekkert endilega þannig, sko. En já, takk fyrir að tala við Pálma. Ég er bara líka náttúrulega, veist það svo mikið, maður bara,
takk eftir RÚV hefur ekkert haft samband. Er þetta ekki lýðræðisútvarp? Megi þjóðinni farnast vel núna þegar mest á reynir. Byrju, er hann kominn inn að kallinn, vinnur okkar? Það má ekki spila tónlist fyrir ekki. Loks heilsa ég íbúum dvalar- og hjúkrunarheimila sérstaklega og öllum eldri borgurum þessa lands. Já. Ykkar kynslóð byggði upp það samfélag velferðar á Íslandi sem við eigum öll að geta notið saman. Hvað er þetta öskra hennur? Varnir við vágestinum þýða að þið hafi lítt eða ekki notið samvista við ykkar nánustu að undanförnu. En þið takið þessu hlutskipti af því æðruleysi sem löng lífsreynsla. Rótlega reiður. Öll megum við mikið læra af þeim sterka hug. Með sterka hug. Veira, samkomubann, sóttkví. Hver hefði trúað því í byrjun þessa árs Ef ég verið fórsetið þá verður þessi gaur ekki með. Við vanda á þessu tæmi. En hér erum við og verðum að taka því sem að höndum. Hér erum við. Dag í senn, eitt andartak í einu. Eitt andartak í einu. Með þeim orðum hefst vinsæll sálmur séra Sigurbjörns Einarssonar, lofgjörðum Guð sem miðla af gæsku sinni skammt af sæld og þraut. Og hvenær er betra að minnast þess viðhorfs en páskana á þessari elstu og mestu hátíð kristindómsins. Páskabóðskapurinn er boðskapur vonar, sagði Agnes Sigurðardóttir biskup í predikun sinni fyrir réttu ári. Já, gott er að eiga von í brjósti. Trú svo margra segir það og skynsemi ekki síður. Já. Í leit að lyfjum og lækningum við skaðvaldinum horfum við til vísinda. Já. Við byggjum þá á vitnesku sem mannkinn hefur safnað í tímans rás, einkum hinnar seinni aldir. Já, seinni aldir. En leið erum við minnt á vannmátt okkar og smæð, þrátt fyrir allar okkar framfærir. Já, góði. Þar að auki er vísindaleg þekking lítils virði og jafnvel hættuleg, án samkendar og samúðar, án kristilegs kærleiks og hverskins kærleiks. Býtu nú við. Býtu rólegur, kallið minn. Hættuleg. Hættuleg. Án samkendar og skinn hefur safnað í tímans rás, einkum hinnar seinni aldir. En leið erum við minnt á vannmátt okkar og smæð, þrátt fyrir allar okkar framfærir. Þar að auki er vísindaleg þekking lítils virði og jafnvel hættuleg, án Býtu. Vísindaleg þekking er hættuleg. Og hann rosalega reiður. Þrátt fyrir allar okkar framfærir. Sjáðu munnin hérna. Þar að auki er vísindaleg þekking lítils virði og jafnvel hættuleg. Jafnvel án hættuleg. samkendar og samúðar, án kristilegs kærleiks og kristilegs kærleiks. Kins kærleiks. Rétt eins og trúin ein stóðar lítt andspænis bjargföstum staðreyndum og lögmálum náttúrunnar. Nú er það vist svo að við Íslendingar þykjum ekki yfirmáta trúhneigðir og kirkjuræknir. Já, góði. Stundum er haft á orði að við leitum aðeins styrks á þeim vettvangi þegar í harðbakka slær. Þekkt er sagan af formanninum sem lenti í ólgusjó með áhöfn sinni og hét á Strandarkirkju þegar svartast var í álinn. Svo fór að flegið komst til hafnar og hermdu skipverjar áheitið upp á kallinn. Hvað, má maður nú ekki gera gamni sínu? Svaraði hann þá svellkaldur. Þú skipverjar áheitið upp á kallinn. Hvað, má maður nú ekki gera gamni sínu? Svaraði hann þá svellkaldur. En trúararfurinn er þarna. Hann fer ekkert, er á sínum stað fyrir þá sem þangað vilja sækja lík. Já, heyrðu, hann er að reyna að friða hina kristnu sem að munu allir kjósa mig. Og styrk. Og þetta skens formannsins hlýtur að teljast til undantekninga. Jafnvel hjá þjóð sem kveðst. Hann mun hlaupa til Danmerkur með skottið á milli lappana. Hann heitir, spurja hann hvað hann heitir fullu nafni og sendiði mér. Það var máltæki þetta reddast sem einhvernar orð. En akkur er þessi Dani að segja okkur hvernig við hafa þetta? Farið til Danmerkur, láta okkur í friði, maður. Reyndar má varast að alhæfa heil samfélög. Öll eru við sérstök sem betur fer. Stundum er þó einnig sagt okkur. Getur ekki hort á Guðni er fýtt kall. Hann er bara í vitleysu landi, hann að vera í Danmörku.
Hann vendar hagsmuni Dana en ekki okkar. Að við séum óvenju þraskjörn og síst af öllu húsbóndahóll. Þú ert ekki við, Karli minn. Fyrstu sín mætti ætla að slík þjóðareinkenni kæmi okkur í koll. Þið er ekki þjóðin, manstu? Við erum villimennir. Þegar farsóttin skall á landinu að fullum þunga. En öðru nær. Upp til hópa hefur fólk hlýtt tilmælum og leiðbeiningum og hlýti að brýna landa mína að halda því striki. Ég þarf ekki að halda ræði, ég læt bara litla kallinn sjá það fyrir mig. Á sama tíma höfum við samt skipst á skoðunum það hvernig bregðast beri við. Ólík sjónarmið hafa heldur betur heyrst. Á Alþingi hafa stjórnarandstæðingar veitt aðhald en sýnt sanngirni. Ríkisstjórn landsins hefur axlað á. Þeir hafa ekki sýnt sanngirni, þeir eru með 3 milljónir á mánuði fyrir að gera ekki neitt. Þetta er bara algjör steypa. En treyst forystu og ráðgjöf sérfræðinga. Sérfræðingar, já, vel á minnst. Íslendingar hafa löngum haft lítið dálæti á þeirri manntegund. Nú. Víst er að sérfróðum getur skjáttlast eins og öðrum. Við erum hins vegar vel sett með... Sjáðu hvað hann er rosalegri vörn. Það ég held að víkingar séu bara búin að vinna þetta nú þegar, sko. Einvala lið okkar í almanna og veiru vörnum. Sjáðu hann dýbeita mig, Karlinn. Guðni, þú ert að fara með fleipur og þetta er hreint kjaftaði sem þú ert að segja. Þau eru löngu orðin heimilisvinir, Alma landlæknir, Þórólfur sóttvarnalæknir. Tala fólk, sjáðu, hann er að tala fólk. Hann er ekki að, það þýðir ekkert að tala við villimenn hugmyndir, sko. Við erum hins vegar vel sett með einvala lið okkar í almanna og veiru vörnum. Þau eru löngu orðin heimilisvinir, Alma landlæknir, Þórólfur sóttvarnalæknir og víðir sem allir hlýði yfir lögreglu þjótt. Víðir sem allir hlýði? Alma landlæknir, Þórólfur sóttvarnalæknir og víðir sem allir hlýði. Víðir sem allir hlýði? Yfir lögreglu þjótt með meiru. Yfir lögreglu þjótt, já. Ég held að allir sem búin að fá að nóga þessu pakki og sjá vanhæfið þeirra, sko. Þau setja sig ekki á háan hest. Þau viðurkenna að eiga ekki svör við öllum spurningum og þau eru opinská þann vanda sem við er að eiga. Þetta er þetta eitt stórt hóks. Kæru landar. Kæru landar. Veiran hefur valdið miklu fjárhags... Er hann á að tala við Dani? Kæru Danir. Danalandar. Kæru landar. Ég vil taka það fram, ég hef ekkert á móti Guðna. Þetta er örugglega frábær pabbi og fínn kall. Ég tekið hendina á hann er mjög viðkunnalegur. En hann er eitthvað rosalega stressaður núna. Þetta gæti verið andlitið á fallandi mafíu, glæpastarfsemi. Veiran hefur valdið miklu fjárhagslegu tjóni. Ferðaþjónusta... Nei, það er ekki rétt. Það er valdstjórnin sem hefur valdið fjárhagslegu tjóni. 2008 og núna er það þið, valdstjórnin, sem er að valda tjóni. Hest. Kenn ykkur veiru. Nei, sko, allir peningarnir sem við rændum af ykkur og nú er þið öll fátæk en við erum alveg ógeðslega rík og eigum eiginlega bara allt núna. Það er ekki okkur að kenna. Það er illir andar og nornir sem hafa valdið þessum vanda. Já, við köllum þetta vírus í dag, en það er það sama. Þetta er ekki við, heldur er þetta nornirnar. Þau viðurkenna að eiga ekki svör við öllum spurningum og þau eru opinská þann vanda sem við er að etja. Kæru landar, veiran hefur valdið miklu fjárhagslegu tjóni. Ferðaþjónustan, sú mikilvæga atvinnugrein, hefur beðið hnekki og hagkerfið í heild sinni. Líf okkar er gengið úr skorðum og verður svo enn sinn. Dást má að því hvernig landsmenn hafa lagað sig að nýjum háttum, unnið heima og sinnt heilsunni þótt nú vanti laugina og ræktina. En auðvitað getur kvíði sótt að. Margir hafa mist vinnu sína,
aðrir þola illa alla röskun. Já, það að því að sko hryðjuverkasamtökin sem kalla sig valdstjórnin að valda þessu. Það ekki eins og ég sé að kalla þetta hryðjuverkasamtök. Breska ríkisstjórnin kallaði þetta pakk hryðjuverkasamtök og ég svo sem sammála þeim. Íbúar landsins með erlendar rætur skilja ekki allt sem fram kemur stöðu mála og óttast vini og ættingja utan Íslands. Þá var hann alltaf að tala sjálfa sig, ekki satt? Spenna ríkir á sumum heimilum og jafnvel hættara við en áður að fólk eigi þar ekki skjól, heldur sæti þvert á móti ofbeldi, eins og sorgleg dæmi sanna. Og það getum við tengt við það sem var að sýningur áðan með þannig plebban frá heilsu Vú. Hann að sítera fyrir því að löggan fari inn á heimili, eins og hann var að tala hana í Event 201 Vú. Þetta undirbúningur undir það. Já, og hann drullarhættur við mótframboð, sko. Hann hafði ekki róð í mig. Við skulum vera á varðbergi. Við skulum hjálpa þeim sem eru hjálpar þurfi. Við skulum hjálpa þeim sem eru hjálpar þurfi, segir höfðingi ræningjana. Sko, þjófnaður að stela án ofbeldis, rán að stela með valdi eða ofbeldi og þeir eru ræningjar, því þeir gera fólk fátækt með ofbeldi. Hér má líka nefna að stundarsakir starf á öllum skólastigum með öðru sniði en áður. Aftur aðdáunarvert hvernig brugðist hefur verið við erfiðum aðstæðum með víðtæku á öllum skólastigum með öðru við skulum hjálpa þeim sem eru hjálpar þurfi. Já, þetta. Það ekki skjól, heldur sæti þvert á móti ofbeldi, eins og sorgleg dæmi sanna. Við skulum vera á varðbergi. Við skulum hjálpa þeim sem eru hjálpar þurfi. Já, þetta undirbúningur undir að lögreglan bara veður inn á öll heimili eins og henni sýnist, snýr börnin niður og bólusettur það og merkir. Hér má líka nefna að stundarsakir starf á öllum skólastigum með öðru sniði en áður. Aftur aðdáunarvert hvernig brugðist hefur verið við erfiðum aðstæðum með víðtæku fjarnámi og ýmsum nýjungum. Já, aðstæðum sem þið bjuggu til sjálf. En ég vil taka fram núna að ég vil guðna no harm, sko. Veist, eins og ég búin að segja að lækna ofbeldi með ofbeldi heimska, sko. Að ég vil alveg undirstrika það með stórum, feitum penna. Guðni faðir, sko. Og þótt að þeir séu glæpamenn og þetta séu skipuleg glæpasamtök og fleira slíkt, sko. Þá leysum við það ekki með því að stofna önnur glæpasamtök og fara í stríð við þá eða eitthvað svona, skilur. Þetta þarf að gerast með hugar, með heimspeki og guðfræði, með áherslu á fyrirgefninguna. Og það mjög mikilvægt og ég undirstrika það að til dæmis ef að komi upp einhvers konar aðstæður þá mun ég leggja líf mitt í hættu til þess að bjarga Guðna og fjölskyldan, sko. Án þess að hugsa eða hika, sko. Bara það sé alveg á tæru. Þessna virka enga byltingar, sko. Það bara heimska. Ofbeldi á móti ofbeldi bara heimska, sko. Og lykillinn, hann reyndar kemur inn á það, kristnina, en frímúrarar, hann alltaf frímúrari, þeir nota kristnina sem svona skrautfjöður, sko. En þeir hlusta ekkert á Jesú eða fara ekkert eftir honum, sko. Og mér þykir bara mjög sorg, sko, ég bara fullur af sorg. Ég hef enga haturstilfinninga gagnvart Guðna, ekki eina einustu. En ég óbærslega sorgmætur. Og ég sé í andlitun á honum núna að valdstjórnin skítrædd, sko. Og þá alltaf stór hættulegir með þeirra þannig. Og þannig ég ráðlegg náttúrulega valdstjórninni að bara hætti þessu.
Hætti þessari glæpastarfsemi. Þið verða að snappa út úr þessu, sko. Það sjá nóga margir hvað er í gangi núna. Þannig þið komist ekkert framhjá þessu, sko, með einhverju stælum eða vitleysu, sko. Væri þú til í að taka upp kristinfræðsluna? Ég sé engan tilgangi því að vera berja börn með Marx Mein Kampf, hvað hét hana marxista bókin hana, hvað skrifaði hana aftur hana Marx, taka þá bók og berja börnin með henni í 30 ár og svo, já, þetta virkar ekki og þá tekur biblíuna, berðu í hausinn með því. Þetta er allt sem bara messed up, það þarf bara að hugsa þetta upp frá grunni. Og best er náttúrulega börnin séu sem mest heima hjá foreldrum og það séu fjölskylda eins og var í gamla daga, í heitölum. Hlustum meira á Guðina kallinn. En þetta er alveg skýrt. Ég mun hætta mínu lífi til þess að verja Guðna og hans fjölskyldu gegn hættu. Að það sé alveg á hreinu. Og fyrst við erum þarna og alla valdstjórnina, sko, eins og hún leggur sig. En ég eggja þá til þess að hætta. Hlustum meira á kallinn. Og ágætu nemendur, ekki missa móðinn. Áðan myndi ég á lofsvert framlag hinna eldri hér á landi, en þið eru þegar farin að láta til ykkar taka. Við þurfum á ykkur að halda, nú og síðar, með menntun í farteskjunu og eldmóð í sál og sinni. Ykkar er framtíðin. Þið munuð byggja á góðum grunni, en gera enn betur, skapa enn öflugra samfélag. Í ykkar hópi verður að finna vísindamenn nýrra tíma, kennara og heilbrigðislið, leiðtoga í atvinnulífi, frumkvöðla og forystufólk á öllum sviðum. Nú, engin predikarar. Það var ekki að segja á hann kristnin. Þetta væri svo kristið allt saman. Þannig bara á innan við 5 mínúta spani þá var hann komin í þversögnu sjálf á sig. En kæru landsmenn, enn mun reyna á samstöðu okkar. Enn mun reyna á seiglu okkar og enn mun reyna mest á þá sem verið hafa í fylkingarbrjósti. Vandi okkar verður eflaust viða meiri áður en við fögnum sigri. En sigri munum við fagna. Hér eru þær traustari en víða, undirstöður samfélags og þjóðarbúskapar. Hér býr dugleg og menntuð þjóð í fögru landi. Sjálfstæð þjóð með eigin auðlindir til sjávar. Þessi þjóð er ekki sjálfstæð. Það er það er lígveldi. Þú þarft ekki að segja sko öldruðum sem er búið að ræna ævikvölduna af og einstæði fjölskyldunni sem á ekki fyrir mat. Þetta hefur enga þýðingu fyrir það. Hér býr dugleg og menntuð þjóð. Já, þetta eru fínir þrælar, ég áttum á því. Í fögru landi. Já, fallet land sem þið viljið ekki að við umgöngust. Það er hugsunin með þessum bóluefnaskírteinum, Agenda 21, að það fer enginn út í náttúrun á Íslandi. Við náum þessu. Sjálfstæð þjóð með Nei, hún er ekki sjálfstæð. Það er ekki rétt. Þú ert handbendi Danakonungs. Þú fóst sjálfur og setti skjöld á vegginn í Kongsens Köpenhamn í höllina hjá kellingunni þar. Og þegar ég verð forseti þá mun ég gera kröfu það að Danir greiði Íslendingum andvirði hálfrar Kaupmannahafnar í skaðabætur. Eigin auðlindir til sjávar, sveita og heiða, að ekki sé minnst á auðmagn huga og handar. Við stöndum í ströngu, við stöndum saman. Og þótt áfram sé verk að vinna. Ég er bara við að sjá Guðna og fer ég í svona stæla hann. Ég er bara komið með stæla, sko. Þannig að það er eitthvað að fara að hrista upp í auðmýktinni á stráknum. Já, byrju ég að klára þetta. Ég ætla að klára þetta. Svo gerum við annað. Það var eitthvað annað sem ég ætla að gera. Megum við nú þegar þakka svo mörgum. Ekki nægið að geta allra, en nefni hér einkum starfslið heilsugæslustöðva, landspítala og annarra. Sem eru bara að dansa út á gangi? Nei, come on. Þetta er eitthvað grunsalegt. Sjúkrahúsa, skimunarsveit íslenskrar erðagreiningar og bakverðina góðu. Fólk með menntun og... Íslenska erðagreining er svoleiðis að ræna Íslendinga blind, sko. Sko alveg skrilljónir sem fari í þessa vitleysu í
hjá íslenskri erfðagreiningu og fyrir allt til hann að bandaríska fyrirtæki sem ég benti ykkur á. Öll genin, allt, eða þess að genin alltaf ekki til, þetta bara vitleysa sko. En allar tölvuupplýsingar, allt draslið fer til erlendara afla. Á sviði heilbrigðis og velferðar sem svaraði kalli að koma til starfa nú þegar þörfin knýr. Þá nefni ég kennara, skólaliða og aðra í menntakerfinu, starfsfólk í verslun og þjónustu, lögreglu, landhelgisgæslu og björgunarsveitir, borgaraþjónustu utanríkisráðuneytisins, tækni snillinga sem hafa á svipstundu hannað fínustu forrit og upp og ekki síst ótal sjálfboðar snillingar sem hafa þróað og hannað ótrúlega upp. Þetta kemur allt saman frá leyniþjónustum erlendu. Þessi upp, þau eru búin að vera tilbúin í 1000 ár sko. Þannig að það eru þessi Atlantic Council og hérna Gates Foundation og þessi drullu mall klíka sko og hún þessi þetta er ekki einhver íslenskir hugvitringar sko, þetta er bara allt saman erlend upp sko. Og þeir eru, sko, þeir eru með allar þessar upplýsingar nú þegar, sko, í gegnum X-Key, sko. Þeir þurfa ekkert á þessu appi í raun að halda. Þetta er bara blekking. Liða, sem hafa lagt sitt af mörkum svo eftir er tekið eða unnið sín drjúi verk í kyrrþey. Í kyrrþey? Nei. Við skulum þakka þeim öllum og við skulum þakka fyrir lífið. Við höfum mist fólk af völdum veirunar. Nei, það er ekki satt. Og ítreka ég samúðarkveðjur til þeirra sem nú sakna ástvina sinna. Já, það ger ég. Ég lýsi samúðarkveðjum hjá öllum sem hafa mist fólk. En það hefur ekkert með veirun að gera. Ekkert frekar en illa anda eða hex frá nornum eða neitt. Það hefur enga tengingu við það. Dag í senn, sagði Sigurbjörn biskup svo fallega. Sigurbjörn er snillingur. Held hann séu pínu skildi mér. Sko, afi og langafi voru prestar, sko. Sigurbjörn er algjörsnillingur. Ég ber mikla virðingu fyrir honum. Í einlægu ljóði Vilborgar Dagbjartsdóttur, Viðhorfi, er líka fjallað jarðvist okkar og þær lyktir sem aldrei verða umflúnar. Skáldið hvað? Þú segir, á hverjum degi styttist tíminn sem við eigum eftir. Skref fyrir skref færumst við nær dauðanum. En ég þræði. Já, og það er alveg heil stofnun sem ætlar að flýta fyrir því, svolítið hressilega, sem er í bóluefnabransanum. Ég hef búin að útskýra það, sá sem er að framleiða þessi bóluefni vill fækka mannkyni 90%, 90-95%. Dagana. Það er ekki eins og þessi skrifað í stein, það er skrifað í Georgia Guidestone, já, úps. Eins og skínandi perlur upp á óslitinn silfurþráðinn. Perlur upp á silfurþráðinn. Þetta er kótið, þetta er kótið. Hverju kvöldi hvísla ég glöð út í myrkrið, enn hefur líf mitt lengst heilan dag. Góðir Íslendingar, nú er dagur að kveldi kominn, páskadagur, og senn kemur vorið, sunnan yfir sæin breiða. Já, hvíslum glöð út í myrkrið. Þegar ég var forseti, þá get ég kannski fengið guðuna til þess að undirverðaka að gera þetta bull. Eða bara, ég læt litla kallin bara gera þetta. Skrifa eitthvað og hendi kallin. Og minnumst þess jafnframt að alltaf birtir til. Við höfum séð það svartara, við munum sjá það bjartara. Já. Fyrir hönd okkar Elísu ítreka ég góðar óskir og kveðjur til ykkar. Fyrir hönd okkar Elísium. Ykkar allra. Gleðilega páska. Megi þjóðinni farnast vel nú þegar mest á reyn. En betur, við erum ekki þjóðin. Valdstjórnin er búin að lýsa því yfir að við séum ekki þjóðin. Og á 17. júní þá er þjóðin girðir sig af, þannig að villimennir komast ekkert að. Megi henni farnast vel alla framtíð. Þetta er alveg splunkunýtt ávarp. Bara hálftími eða klukkutími síðan það var birt. Meira málbúanir sem búa hérna maður. Þetta er villimenn. Já, gaman að guðna. Ég var nú að passa með að græta hann ekki.
hann er svona alveg bara næst í að fara að gráta sko. Ljósið, það er svo mikið ljós en það bara líf og upp á perlur. Verð ég skammaður ef ég græta hann í rökræðin? Verð ég þá skammaður, útskúfað frá fjölmiðlum? Nei, heyrðu, ég er nú þegar útskúfaður. Skiptir engum máli. Það er ekki þetta útskúfa tvisvar. Það gengur ekki. Já, þið sjáu þarna á skjáskotinu. Þetta er sem sagt í dag klukkan 9, 10, 11, já, það eru 2 tímar síðan cirka. En ég er svolítið hissa. Já, Guðjón ræður öll yfir mér sko. Guðjón er einna færari heimspekingum og guðfræðingum Íslands. Og þannig að við erum ekki við erum mjög ósammála margt sko. Ég held að verði bara engin mín hægri hönd. Ég er með hægri hendi og með giftingarring. Það er eini sáttmálinn sem ég er bundin af. Og náttúrulega frelsunarsáttmálanum fyrir blóði Jesú Krists. Það er liti, er ég ekki bundin einum. En Guðjón þurfi nú að fara að taka djúpkafanir aftur. En já, með kristinfræðsluna, ég ætlaði nú ekki verið með svona hroka með það, en sko, þetta er svolítið núna, það er, eitt sértrúa söfnuðurinn, trúur á Jesú og þá er allir mætti með biblíunar að berja það í börnin, sko. Og svo er nasisminn kominn og þá er allir barðir Karl Marx, já að þá er allir Mein Kampf lamið í alla sko og svo svo er núna humanistarnir sko, þá er barið inn einhverjar geimvísindasögur eða geimsögur og já, Das Kapital, já. Það er það, eitt tímabil þá þessi bók barinn í hausinn á börnunum og sko ég er bara á því að það er ekkert að berja neitt í börn eða berja börn yfir höfuð sko. Og það er, skal ég segja þér, annað með hann Stefán, vinn minn, Stefán Miljö, hann talar mikið þetta og ég er samt við börn er ég alveg sammála honum þar. Ég reyndar hef haft fósturbörn og áður en að ég kynntist Stefáni og því miður var ég nú ekki búin að ég gerði mistök þar sko og ég beðið að þá sem áttu hluta afsökunar og næði nógu mikið og ef ekki þá bið ég hér formulega afsökunar ef að leggja sár þar eftir mig. Það var ekki meiningin sko. En hann talar þetta, Stefán, hann talar Make a Donation, er það bók? Já, ég sé þetta ekki hjá honum, en hann hefur talað barnauppeldi svolítið. Og hann talar náttúrulega fyrir algjöru ofbeldisleysi sko. Og hafði mikil áhrif á mig, þannig að ég trúi því orðið núna, bara ekkert ofbeldi, enga flengingar, ekkert bara náttúrulega þú þarft að grípa barnið alltaf að hlaupa í eldinn, skilur, en umfram það að bjarga barnið frá tjóni þá ertu ekkert að beita þvingunum sko. Og
það svona meira mín skoðun sko, að láta börnin bara sko, ég alveg á móti þessu skólakerfi sko, sjáðu skólar eru hannaðir eins og fangelsi sko, þetta hluti af þessu alifugla, þetta svona alifugla aðferð sko, kippa flugfjörunum með kipt úr börnum í þessu ferli, þetta prússnesk aðferð sko og Skinner tók prússneska herþjálfunar aðferð sem alveg skelfileg sko og hannaði út úr því þetta skólakerfi. Þess vegna svona rosalega mikið af sjálfsmorðum hjá ungu fólki, þetta þvílíkur viðbjóður sko. Og þannig að ég náttúrulega hef 10 ára reynslu að vinna í skóla, í stjórnun þar, eða ég var kerfistjóri sko, þannig ég náttúrulega veit alveg hvernig hjólinn snúast þar. Og ég var í skóla sjálfur sko, ég reyndar ég gagnrýndi skóla mikið þegar ég var þar sjálfur. En já, læfið komið við 4 tíma, þetta örstutt í kvöld hjá okkur. Ég náttúrulega tek Guðna alveg bara með annarri hendi sko, þetta var bara korter í honum held ég. Það hann fái svolítið herra kaup sko, fyrir sitt hjal heldur en ég fæ. Og þakka ykkur sem að styðja mig, bara fyrst við erum að tala um þetta. Það eru nokkur aðeinar sem eru mjög trúfastir að styðja mitt starf. Það alveg einn aðeili sem að styður alltaf bara hver mánuði. Bara búm, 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 búm. Það eru nokkri sem slumpa, 3, 4, 5 sem eru svona slumparar með fullir í virðingu. Það bara 20 skall, bara eitthvað, þannig að skellt einhverjum peningum svona annað slæði sko. En þannig ég mjög þakkláttur fyrir það. Og svo að fjölga lækum, sé ég, það tölvöld mikið að lækum í kvöld, áhorfið náttúrulega á alla rásina hjá mér að aukast. Fólk hefur mikið áhuga að rannsaka þetta sem ég var að segja, þusa alveg frá 2013. Og og ég mun ekki lofa því að fara í jakkaföt við ávarp forseta. Það fylgja engin lofur það. Eða finn mér eitthvað náttslopp og svona munið eftir honum sem var í Shining, ekki í þeirri mynd sko. Það var gamall kall og var að deyta einhver unga stelpu sko, þá var hann alltaf í svona lura og algjör, ég ætlaði að vera þannig sko, þannig típa. Já, heyrðu, ég þakka fyrir komuna. Ég heyra á heimilinu eru allir komnir í ró, allir löngu fannir að sofa. Og ég hef gaman að þessu vesinni og ég þakka blaðamönnum sem hafa gripið upp. Þeir eru tiltölulega ljúfir sko. Ekkert að því, ég hef ekkert undan þessum fyrstu greinum að kvarta, þetta allt í góðu lagi. En ég náttúrulega svolítið hissa á því að Pravda skuli ekki hafa samband. Það svolítið skrítið sko. Og sjáum hvernig það fer. Skattaskjólið við Efstaleiti hefur eitthvað áhuga að tala við mig greinlega. En tvisvar á Ég hissa að sjá andlita á Guðna. Þetta sem ég að gera að valda miklu musla þarna greinilega. En það líka náttúrulega þetta hlýðum víði rugl allt saman að renna á raskati hjá þeim sko. Og í heiminum sko. Það ekki bara á Íslandi sem að þessi aðgerð að renna á raskati sko. Heldur í Bandaríkjunum, það bara, og bara alls þar í heiminum. Menn eru bara, hvað þetta að meina maður? Það öll sjúkrahús tóm, þetta alltaf tóm vitleysa. Þetta bara eitt af þessum stöndum hjá leyniþjónustunum sko. Og menn hafa, ég ekki búin að fá undirskriftir. Það mikill áhugi, hefur verið lýst miklum áhuga. Það margir sem bara sent skilabóð, hvar skrifa ég sko. Og ég hef svona beðið menn að bíða aðeins. Það eru sennilega mistöka þegar maður á að nota mómenti sko. En það verður hugsanlega opnu rafræn leið
og þannig að en náttúrulega ef að einhverju bara naglar taka þetta að sér, sko, þá tekur þetta bara eina viku að redda þessu, sko. Það er ekki það mikið magn og þá var það bara pappír, stimpla, kvitt og búið, sko. En ég þarf náttúrulega bara að spila úr stöðunni sem ég er í hverju sinni og ég hef sagt fólki, sko, þetta er á kosning.is. Ég skal bara fara aðeins yfir þetta. Sko. Þetta er kosningar.is. Sjáðu. Það er slærðin, já, ég ætla að sýna ykkur. Það situr kosningar.is, sjáðu. Þá hoppar hún bara beint hingað og hérna eru forsendakosningarnar komnar og hérna er verið að vinna rafrænniskráningu. Það verður náttúrulega rosa þægilegt, sko. Og svo er bara, hér má nálgast eyðublað. Þá getið þið farið bara hérna, ok, þetta er ykkur, ég bjó fyrir austan og senda allir austfirðingar að senda mér þetta. Og þá bara prentar eitt svona blað út og þú skrifar nafnið mitt hérna og lögheimili. Ég get redda því. Ég skal bara sýna ykkur lögheimili mitt. Ég get nú sennilega sett það einhvers þar inn. Það er að koma hérna. Já, ég sita bara inn á Facebookina. Þetta er alltaf að gerast í beinni, sko. Hérna, Facebookin. Sjáðu, ég sit bara hérna inn á kosningasíðuna. Þar sit ég bara heimilisfang. Svo sit ég hérna sit ég kennitöluna mína. Kaþólsku kennitöluna mína. Hérna, kennitala. Svona. Og fyrir ekki stengri mér þá alltaf að koma upp hérna. Skammaði Facebook. Skammaði Facebook. Skammaði veiruna. Skammaði veiruna. Já, heyrðu, það kom ekki upp. Já, ok. Ef ég ger eitthvað vitlaust hérna í beinni útsendingu þá bið ég bara fyrirfram afsökunar á því. Þetta er alveg out of control, sko. Já, þá bara skrifið hérna nafnið mitt, Axel Pétur Axelsson, og kennitöluna og þetta lögheimili sem ég var að sitja inn á síðuna núna. Síðan skrifar bara nafnið þitt, kennitölu og lögheimili. Og nú ef einhver fleiri í fjölskyldinu vilja skrifa, þá bara skrifar þetta. Og svo já, hvað svo? Svo bara tekur mynd eða skannar þetta og sendir mig bara. Og nú ef einhverju safnarar vilja safna það, bara prentið eitt svona blað út og setja þetta á hérna og sendi mér. Það var málið dautt, sko. Og svo náttúrulega ef ég fæ eitthvað snilling til þess að halda utan þetta, þá sitt ég nafn og síma hjá snillingnum inn á Facebookina. Frambóðs Facebookina. Axel Pétur Axelsson. Já, ég ef ég fæ nægan stuðning þá held, sko, ég er ekki búin að revíla nema bara lítið brota trikkunum, sko, af playbookinni. Og ég held að ef að það kemur stuðningur og svona hetjur sem að bara hrökkva í gang, sko, og svo náttúrulega kristnigerinn, sko. Já, hann tekur mér nú í sátt aftur, sko. Já, svona, ég á náttúrulega fullt að alveg yndislega vinnum í kristnagerunum. En ég er nú svolítið harfiskur, sko. Þannig að það er svolítið erfitt að hafa mig nálægt. Já, ég held að það fyrir kennitöluna mína að nefst. Sjáðu. Þættinum hefur borist spurning frá Austurkjördæmi. Hérna er kennitala mín, sjáðu. Hérna er nafnið.
jú, þið sjáuð vöruna mína. Það er nafn, kennitala og lögheimili. Og hérna. Já, lögheimili. Ég setti það inn á hérna, sjáuð kostningasíðuna. Sjáuð hérna. Axel Pétur á Bessó 2020. Hérna setti ég þetta er ekki rétt. Já, hérna er þetta. Gerum þetta svona bara. Svona. Hvað breytir hún þessu? Ég vil ekkert þýða þetta. Þetta er alveg furðulegt, sko. Já, hérna ég. Það er ekki gera annað, ég tek bara mynd af þessu. Hérna. Axel á Bessó, höfum það með hérna. Sko, bara svindla ég hérna. Tókum við þetta og copy. Svo hendum við bara þessum posti hérna. Sko, nú erum við bara komin á kostningaskrifstofuna. Svona er þetta bara allan daginn hjá mér. Eitthvað svona við sinn. Sko, hérna er þetta bara komið. En það þýðir að þið getið ekki gert neitt copy-paste. Já, ok. Ég laga þetta á morgun. Ok. Já, ég ítreka það að það þarf að sko, það þarf að átta sig á því að elítur heimsins eru svolítið í Bonnie and Clyde hamnum, sko. Það þarf að passa sig á þeim, sko, að þau eru í raun alveg stórhættuleg, sko. Að hérna elítur heimsins eru svolítið að annarkvort tekst þeim að snúa á okkur, sko, og gera okkur að húsdýrum, eða það býður þeirra svona Bonnie and Clyde endalok, sko. Svona, þetta er framtíðarsýn elítunar, sko. Og þetta vil ég ekki, eitthvað svona, sko. Ég vil frekar, þó þetta sé alveg hræðileg glæpur og allt það, þá er þetta ekki hinn kristna Jesú lausn, sko. Þetta er kannski frímúraralausn en ekki kristinlausn. En hérna, ekki það að það komi mér neitt við. En allavega þá vil ég það sé á hreinu að þótt að ýmislegt viðbjóðslegt hafi verið í gangi. Þess að ég var ekki með hérna Núrenberg réttarhaldin, mér fannst þessir hengingar voðalega ósmekklegar, sko. Ég hef fundið þetta hatur hjá mér. Já, þú meina þú ert ekki með Facebook, já. Ok, það er ákveðið. Ég get leist það, veitum. Ég get leist allt. Nema það sem ég get ekki leist. Það get ég ekki leist, sko. Ég get leist allt, nema það sem ég get ekki leist. Hérna er heimilisfangið. Ég setta hérna bara á tjattið í vídeónu. Þannig að hérna er kennitalan. Svona.
hann komin kennitala. Já, þið getur alltaf bara sendt í það póstfangi, þið getur bara sendt á þetta póstfang. Það fæ ég bréfið. En við hljóta nú að geta fundið eitthvað yndislegan kosningastjóra. Ekki? Já, þetta bara búið að vera frábært kvöld. Ég var reyndar ég skal bara játa, ég var eiginlega bara nefndi ekki að tala í kvöld. Ég nefndi ekki að tala í kvöld. Og það er svona ekki bara að ég bara ekki komið tíma bara á popcorn. Páskamöst og popcorn. En svo bara ákveði að byrja það þurfti náttúrulega að ræða alls konar hluti og páskar og eitthvað svona. Það að vera með eitthvað svona páskalegt. Og ég var að hugsa, já, ætti ég að fara í jakkaföt og bindi? Nei, ég bara ég. Það verður ekkert prjál eða sýndamennska hérna. Það er bara the real thing. Það er bara eina sem í boði er the real Axel Pétur. En allavega þetta ekki alveg verið að koma gott í okkur? Hvað segir þið? Verður ekki bara allir gátir? En já, ég var að segja áðan að valdstjórnin er hérna, þetta er alltaf að fara í klessu hjá þeim. Það er bara, kenningar og ríki Bandaríkjunum alltaf bara að sýta eða ganga úr ríkjabandalaginu þannig að það sem þessi glæpastar sem er í gangi Kalifornía og New York sem hafa verið höfbanir fyrir þessas rosalegu glæpastar sem er og það er svakaleg spenna þarna og sumir eru með þær kenningar. Ég reyndar er svona að það sé verið að draga þetta lið út þetta bóluefna kjaftað allt saman og þessa vittlýsingar þetta CO2 lið allt saman og alla þetta bara að það er verið að draga út og þeir eru að bömmara feitt tölfræðin að búa að afhjúpa falsanir þetta er allt að hrynja þetta hóks er allt að hrynja og Fauci kemur bara já, við vorum nú reynda búin að segja að 2,5 miljón myndu deyja en það var nú bara svona Excel-skjal og nú eru komin svona tölur og þetta er nú bara sennilega 0,0000033% En við náttúrulega vorum bara með módel áður og við vissum ekki alveg hvernig bara, Við erum búin að loka alveg heilu Ameríku og Evrópu og við erum bara að loka heiminum. Og þetta segir mér að þetta sé bara eitthvað Excel-skjal sem að þið eru bara að búa til og svo allir þið að koma og selja all bóluefnin og tracking systemin og allt ruglið. Er þið að grínast? Sama á Íslandi, það er ekki fótvísið, það er ekki fótur undir þessu kjaftaði sem er í gangi frekar eldur en bara nornaveiðar að einhver norna hafi verið að hexa einhvern og illir andar og allt þetta kjaftaði að bjarga sálum manna og með því að pynta á þetta er bara sama rugli sem er í gangi og þetta er gjörsamlega að reyna á raskati hjá það núna gjörsamlega og þess að ítreka ég það sá sem að beitur ofbeldi er ekki í mínu liði absolutt ekki, nema Víkingasveitin hún verður varnarlið hún verður sjálfsvörn en ég held að það þurfi ekkert svoleið þetta bara er eins og þetta verður bara púf það fer bara vindurinn úr þessu og eða við verðum öll trökkuð og sett í það er bara drónar á eftir okkur allan daginn og við fáum ekki að fara á hálendið og Agenda 21 og 2030 verður bara implementerað og þegar við erum búin með kolefniskvótan þá verður bara að setja plastpoki yfir hausinn á okkur þegar við megum ekki anda út meira það er eiginlega bara önnur hver leiðin og til þess að fara leiðina sem ég er að tala þá þarf töluvert mikla laga tæknilega þekkingu sem ég hef og miklu betri en lögfræðingar
þið finnið engan lögfræðing á Íslandi sem að hefur roðið mig sko. Ég get lofað eitthvað því. Þeir náttúrulega eru miklu færari páfagaukar en ég, en þeir hafa ekki jafn djúpan og víðan skilning og ég á lögfræði. Ég get lofað eitthvað því. Kannski einhverjir örfáir sem eru búin að skríða upp í 33. gráðu, þeir kannski skilja þetta. En samt held ég að sé hærra, ég held að sé upp í 43 sko, 42 eða 43. Á þeim gráðum eru menn sem skilja svipa á ég. Ekki það ég sé eitthvað að monta mig, það er bara ákveðin staðreynd sko. En já, hér var mjög gaman í dag, páskaleikir, ég fór út í garð og faldi páskaegg. Og bara tók 3,5 mínútur að finna þau. Þau eru svo öflug sko, börnin hérna. Og svo er hérna næstingsti. Það er svona smá ágreiningur á milli mín og konunar sko. Það er hérna smá lækur neðst í garðinum. Og hann sækir rosalega í hann. En það er svona drulla í botninu sko. Þannig að hann kemur allur moldugur upp sko. Og ég er náttúrulega stið það mjög vel sko. Stið það mjög flott sko. En kona mín er ekki alveg sammála því. Það sé sniðugt. Þannig að það eru stór ágreiningsmál hér á þessu heimili. Eins og þið eruð. Nei, það er engin ágreiningsmál. En hún er eiginlega orðin sátt við þetta, bara leyfa honum að vera í skurðinum. Það er bara svona smá bleita svona í endanum á garðinum. Það er engin sko djúpur skurður, þetta er bara eitthvað svona 20 cm og það þotnar mér þessu upp á sumrin sko. Það er ekki blautar en það. En já, annað. Ég þakka fyrir bara straumana sem er að koma, það er bara fullt að jákvæðum straumum og lækum og áhorfi og áhuga og bara frábært. Bara þakka ykkur fyrir það. Og subscribe-in rjúka upp alls þar. Ég var enga stund að subscribe upp kosningasíðuna. Eða like upp hana eða hvað við viljum kalla það. Þannig að þetta er mjög jákvætt sko. Ég er eiginlega bara, þetta gengur miklu betur en ég held. Og já, þetta er bara gaman. Og þeir sem vilja hringja í mig, það er sími á Facebook-síðunni. Þeir blaðamenn sem að þora því að hringja í kallinn. Ég átta mig á því að það getur þýtt að fólk missi vinnuna. Það er nú kannski ekki svo sniðugt. En já, það er þannig. Já, mjög þakkláttur fyrir það. Og það er náttúrulega framundan mjög skemmtileg debate. Og ég er svo sem alveg til í að gera það hérna bara úr stúdíónu hjá mér. Er með alla tengingar og super speedy internet og allt það ef að fjölmiðlar vilja fá mynd og vídeo. Mynd og vídeo eða hvernig það er. Og já, ég á ekkert endilega, ég á ekkert vonaði að Pravda hafi samband við mig sko. Skrúi og hringi bara yfir höfuð. Ég held að það geti alveg gerst. Það verði ekkert hringt í mig og ég verði algjörlega hunsaður allan daginn langan sko. En ég ætla bara að dunda áfram með þessa rás mína hérna. Ég ætla að malla þessum undirskriftum upp og ég ætla að byrja að fulla tæknivinnu sem ég þarf að vinna. Það er líka saman við framkvæmd kosningar og fleira slíkt. Og ég þarf að finna út kæruferla. Það verður mikið og svoleiðis vesen í mér. Og nú þegar er sko komin kæra því þetta er alltaf stutt í tími. Þetta er bara rugl. Þetta er gert með kerfisbundnum hætti þannig að það sé erfitt. Þið séu að forsetakosningar í Bandaríkjunum er bara skriljón ár sko.
Þannig að hérna þetta bara korter. Það taktik hjá valdstjórninni sko. Og hérna ég hef kallað þetta tweetismi. Og það ekki tilviljun að það heitir að tweeta. Þeir skipt út einum staf, Twitter. Þau veit að Facebook, Microsoft, Twitter, þetta allt saman fyrirtæki sem CIA áreikur. Og ástæðan fyrir að þeir geta verið með svona mikið gagnamagn að þeir eru með sko fría tölvuþjónustu frá Utah. X-keyscore dæminu. En það hérna Mr. William M. Tweed. Hann hérna bjóð til svona kerfi eins og Íslandi. Hann stýrði kosningunum sko. Og þetta sama á lögreglan á Íslandi. Lögreglan Tweed. Við erum með Tweed lögregla á Íslandi. Þeir stjórna kosningunum, þeir stjórna Ísafa, þeir stjórna náttúrulega allir meðtöluveginnsflutningnum. Þeir eru náttúrulega stæðstir í alls konar veitingabransa og þeir eru með puttana í öllu. Og í pólitík sko. Allt með útvarpsstjórar og borgarstarfsmenn og þetta tweetismi. Og hérna þetta er mjög einföld tæknifræði sem notuð miskunnarlaust á Íslandi plus sko, það tweetismi á sterum sko. Því hann var að gera þetta hérna aldamótin sjáðu þið upp úr aldamótunum að hérna núna erum við komið með sko Rand Corporation og því líkar starfsemi sko eins og allar kannanir Gallup eða ég man ekki hvað það heita maður alltaf Gallup CIA fyrirtæki að það hluti af tweetisma allar þessar kannanir sem að koma það allar falsaðar sko. Það hluti af tweetismanum að hleypa fólki illa að Pravda eða Skrúvjú hluti af tweetismanum að það alltaf sama fólki sem að telur kosningaseðlana og stillir því upp og með stróklerin það tweetismi að það eiginlega sko þetta svikamilla sem að við sitjum föst í og þess vegna vantar mig svona öfluga liðsmenn eins og Pálmi snillingur eitthvað svona jarðítur sko þá bara rúlum við yfir þetta sko og hérna þess vegna stilti ég Víkingaflokknum upp þannig að ég ræð bara og leið og ég finn eitthvað sem með þessa yfirsýn sem ég með þá breyti ég því en eins og þetta núna þá hef ég bara ekki tíma í hérna hallabyltingar og vesen í flokknum sko. Þess vegna stilli ég samþykktunum upp svona og ég með neitunavald og hérna ég ætla það bara að vera einhver einræðisherra það snýst ekkert það menn þetta mitt víkingaskip ég skipstjórinn á þessu skipi og ég ætla ekki að fara að hafa einhverja atkvæðagreiðslu hjá hásetunum á hvaða miða á að fara sko. Ef einhver háseti þjálfa sig síðan upp og orðin skipstjóri og ég sé alveg bara þessi gaur getur bara tekið við skipinu þá bara leið breyti við þessu sko. En til þess að byrja með, ég man eftir hagsmunasamtökum heimilana, þar voru endalausar hallabyltingar og hérna vesen sko. Þannig að ég geri þetta reynslu sko. Og það, sko, stefna flokksins, þetta er svo fáránlegt að segja, það ætlar að vera einræðisherra. Sko, stefnan bara að bara klippa allar klærnar af valdstjórninni. Það er bara engar klær eftir á þessum ketti þegar ég er búin að og hvaða einræðistilburðir eru það þetta er þetta orwellska doublespeak sko en hérna þetta er eins og ég segi ykkur ég held að þetta fari miklu lengra heldur en ég sé mér að sjá ég átta mig á því hvað ég finn mig svona bara á brimborði
starfið í Víkingaflokknum það sem ég að gera, að setja upp stefnunar og hugmyndafræði vinnan og að bíða eftir skráningu hjá ríkisskattstjóra. Ég get ekkert verið með neina kennitölur eða neitt eða tekið við styrkjum eða neitt slíkt á meðan þetta er svona. Og og ég að bíða, sko, þetta eiginlega mómentið sem ég var að bíða eftir, sko. Ég vildi vera tilbúin með nafnið og svona grunninn, af því að þegar ég vissi að þetta sem að gerast núna, ég sjáðu bara, ég var að tala þetta bara frá cirka 2013, sko. Þannig ég búin að vita að þetta ástand sem núna myndi koma. Þannig að allt þetta sem ég að gera hérna bara undirbúningur undir, sko, ef ég hefði verið svona undirbúin hérna 2009, þá hefði ég keyrt greiðsluverkfallið alla leið. En ég gerði töluvert að mistökum með það sem ég ætla ekki að endurtaka. Og það var að vera tilbúin með alls konar svona, sko. En núna stefnan að mótast og ég ætla að vinna þess meira í stefnunni. Það meiri áhugi á flokknum og ég vil benda á þetta hérna. Þetta svona no bullshit greinar, sko. Að ég með neitunarvald, sko, og þetta reyndar vald sem allumis, ef við tökum dæmi flokk fólksins, ekkert endilega, þetta svona í öllum flokkunum, ég tek sem dæmi það nýlegt og menn muna hvernig það var, að þá tók formaðurinn raun öll völd, sko. Þannig að í þessum flokkum þetta sem ég sit bara strax í prent, já fyrir ekki, þið ekki að horfa á, þetta ástæðan fyrir að það tæknimenn, að til dæmis í flokki fólksins þá tók formaðurinn bara öll þessi völd hérna og hefur öll þessi völd, en ég sitja bara strax í upphafi og bara alveg heiðarlega með það verður engin, ég mun ekkert, þetta bara svona og ef þú vilt ekki vera með þessu flokki út af þessu eða hinu þá það bara þannig. En ég alltaf með þess að byrja með, þá ég með neytendavald og ég formaður bara svo lengi sem ég lifi eða þannig til að annar skipstjóri vex upp. Þá mun ég bara fara að gera eitthvað annað. Þá mun ég gera sækót eða klára þessar árans vindmyllur sem ég búin að vera að hanna í 100 ár og aldrei fengið fjárhagsstyrk til þess að gera, sem þvílík tæknibilding, sko. Orkutækni og svo ég náttúrulega með heima síðunar og vistun á það. Ég var að spá í styrkja vistuna hlutana þess. Og svo ég með litla prentsmiðjun í kjallaranum og svo ég með 4 börn og 1 á leiðinni. Það nóg að gera hérna hjá Axel. En takk aftur fyrir komuna. Það einhver bara, ég veit ekki hvað í gangi. Ég ekki alveg að geta loka þessu. Veit ekki hvort að YouTube fer bara skella á mig hérna. En allavega þakka ykkur fyrir komuna. Núna ætla ég að hætta. Og ég búin að tala nóg. Og þið munið að læka. Og ef þið þolið ekki það sem ég segi, þá munið að íta 2 svar á unlike. Eða thumb down. Alveg bara 2 svar. Þið hatið þetta svo mikið að ítið 2 svar. En ef þið fílið það sem ég segi, þá ítið að like. Ég tekur smá tíma fyrir að slökka hérna á stríminu. Það bara chillið á meðan. Hvað slekja? Já, ég slekka á þessum fyrst. Takk fyrir komuna og gleðilega páska.